Wĩkwatyo kana mũsyaĩĩsya wa Mũtongoi TV watinda nesa mũthenyanĩ wa ũmũnthĩ, na weethĩwa na wakyumwa wa kwaĩla, na ĩndĩ twavika masaanĩ ma kũlika kĩlungunĩ kya ĩkũmbĩ ya siasa, o tondũ twĩkaa kĩla wakyumwa, na yu ũmũnthĩ nĩtwavika nĩ kenda twĩthĩe twaneenany'a, na maũndũ nĩ maingĩ ala maendee kĩwanzanĩ kya kĩ-ũteti. Nĩngwĩtha ndiũtavya kĩla tũũneenanĩsya, ĩndĩ nĩenda kũkũlilikany'a kana ũmũnthĩ twĩ matukũ 19 mweinĩ wa 7 mwakanĩ wa 2026, na nĩ wakyumwa ũngĩ mwaĩlu wa kũneenany'a ĩũlũ wa maũndũ ma kwaka nthĩ itũ ya Kenya na ĩlembeta yitũ ya Ũkamba. Ũmũnthĩ twĩneenanĩsya ĩũlũ wa savalĩ ya mwakanĩ twendete wa 2027, ũsakũanĩ mũnene wa matukũ 10 mwei wa 8 mwaka ũsu tũendete, na maũndũ nĩ kauta ala tũũneenanĩsya. Twĩ na maũndũ meũkonia ũsakũanĩ mũnini wa kũya Ol Kalou nĩ kauntinĩ ya Nyandarua, na vala kyama kya DCP kĩneethĩiwe kyoosa ũsindi ngalĩkonĩ ĩsu. Nĩtwĩtha twĩkũlany'a makũlyo elĩ atatũ ĩũlũ wa ũsakũani ũsu kavinda kaa twelekele ũsakũaninĩ mũnene wa mwaka tũendete. Nĩtũneenanĩsya ĩũlũ wa ngwatanĩo ya United Opposition, ala mekwĩyĩta United Alternative Government, na ĩndĩ kyumwanĩ kĩĩ nĩvethĩiwe na kĩkundi kĩmwe kĩkwĩyĩta One Term. Kĩkundi kĩu kĩasya kana kĩenda wĩsa ĩthĩa nĩ kyaseũvya kana ve na nzĩa ya mũtandaonĩ ya kũmantha flag bearer, kana ũla ũkokitĩa kĩvevelo kya ngwatanĩo ya opposition kũsindana President William Ruto nthĩnĩ wa ũsakũani ũsu mũnene ũtũendete. Na ĩndĩ nĩvethĩwe vokile kĩneene mũno ĩũlũ wa nzĩa ĩsu ya kũmantha ũla ũkokitĩa kĩvĩla kya ũsumbĩ na tikiti wa ngwatanĩo ya ũlei. Na yu vetha vaikũlanw'a nĩ nzĩa yĩva yaĩlĩte, na nĩ nzĩa yĩva, nĩmaĩlĩte kũtũmĩa nzĩa yĩva kũmantha ũla ũkwĩtha ayũkita kana aisindana na President Ruto 2027. Maũndũ angĩ twĩtha twĩneenanĩsya nĩ ĩũlũ wa Linda Mwananchi Sifuna, nũnũmiwe ta Secretary General wa ODM, na ĩndĩ asyoka ĩngĩ akuthũwa ta Deputy Minority Whip nthĩnĩ wa mbunge ya Senate, na ĩndĩ kwĩ ĩyo ngalĩkonĩ sya kũya Taita Taveta nthĩnĩ wa ndambũka ya Linda Mwananchi nĩwĩthĩwe ayasya yu amũika mamũtavisye, wĩsa ĩthĩa nĩwambatanga, ambĩĩa kwĩtwa His Excellency TSG kana Deputy Minority Whip, ĩndĩ ambatange vaa ĩũlũ. Ĩndĩ nĩnĩwie mayasya kana nĩmatonyetha maiseũvya kyama kyoo kya kĩũteti na maikwatĩanĩa na ngalĩko ya United Alternative Government. Asu nĩmo maũndũ ala twĩtha twĩneenanĩsya ĩũlũ wa maũndũ ala maendee vaa kĩlungunĩ kya ĩkũmbĩ ya siasa, naku nĩtũkũnengaa mwanya wa kumya mawoni na kũkũlya makũlyo ĩũlũ wa maũndũ ala onthe maendee. Tũma ũtũmani waku kwĩsĩla namba ya 23915, 23915 nĩ namba ya ũtũmani mũkuvĩ vate ndĩvi, na nthĩnĩ wa mĩtandao yitũ yonthe ya mĩkũmũkanĩlye, Facebook, twĩ vo ĩmwe kwa ĩmwe live, Mũtongoi TV, na ĩndĩ Mũtongoi FM. Ũmũnthĩ ngalĩkonĩ sya Mũtongoi FM mekwete ĩthaũ ya World Cup. Kwoou ũmũnthĩ kĩlungu kya ĩkũmbĩ ya siasa twĩ vaa nthĩnĩ wa Mũtongoi TV. Kwoou semba YouTube nĩ Mũtongoi TV stroke FM Official, tia ũtũmani waku vau, nĩngwĩtha ndisoma. Tũlike, nyie nĩtwa Erastus Kĩthũku wa Nzomo. Na ĩndĩ atongoi, nĩkwatĩ mwatinda nesa na mwatũa nesa mĩthenya ĩsu tũteele ĩthĩana, na ĩndĩ syathĩ na mavinda sya Ngai. Mheshimiwa, watũa ata? Ground kwĩ kyaũ? Ndwĩ nesa, mbee kana mbe kũkethya mũsyaĩĩsya na mwĩthukĩĩsya wa Mũtongoi TV. Nĩtawa James Kĩmanthi Mbalũka, numĩte kũndũ kwĩtawa Kibwezi West. Nĩ ambassador wa One Term ngalĩko ĩsu, na nĩ kũseo. Ĩĩ, na tũtwĩe nesa. Aya. Ũsu ambassador wa One Term, Kibwezi West. Kũu measya nĩ one term. Kũu nĩ one term. Thank you. Nĩ one term. Yes, Doctor Mwinde, karibu. Ĩĩ, nĩ asanti na kwa mbaĩ ya Mũkamba, ekai nĩmũkethye na nditũnga mũvea nũndũ wa kũkwata mwanya ũngĩ wa kũsyoka vaa. Nĩasya, nyie nĩkalaa vaa katĩ, ndiendaa ngalĩ ĩno kana ĩno. Na etha nĩndĩ wambona ya mbee, nĩtawa Mumo wa Mwinde, kwitũ nĩ kũu Masakũ. Vaa vetawa Ĩveti avakaewa. Lakini nasya twĩ mĩsyĩ mingĩ. Mheshimiwa watw'ĩka mheshimiwa kũya ĩtheo, wĩtw'ĩka mheshimiwa wakwa. Ĩĩ, nĩ malĩ yĩ Masalanĩ. Na kwa mũtũi kw'o kwa atũi, ĩla yĩtawa Kibwezi East. Kativanĩ kw'o kwa athoni, na ala makũũya ya Mbondo, kũu nĩkw'o ũsũ wakwa watwĩe. Aya. Twĩ na mũsyĩ waku. Okay. Kũu nĩ asanti tose mĩsakwa. Ĩĩ, kwa ala mwĩthukĩĩsye mashabiki. Aya, thank you. Asante. Karibu. Yes. Ũsu Doctor Mwinde, mũtaalamu witũ wa maũndũ ma kĩũteti na ũtongoi. Innocent. Ground watie kwĩlya. Masii nĩ kũseo, Masakũ yitũ nĩ nzeo mũno, na nasya nĩ mũvea Erastus nũndũ wa ũtũthokya vaa, na nditũngae mũvea ũngĩ kwa management ya kĩsese kĩĩ, nũndũ wa ũtũnenga platform ĩĩ ya ũneenany'a na Akamba maitũ, na ndyasya nĩ karibu tũneenany'e maũndũ ala mekw'o. Nĩtawa Innocent, Mũsumbĩ wa Kĩmanthi, kana ndungata ya Masakũ. Ĩĩ. Na ĩndĩ ũsu nĩwamũmanya nĩ mũteti wa kyama kya UDA kuma kauntinĩ ya Masakũ, mũteti wa kyama kya Wiper Patriotic Front kuma kauntinĩ ya Makueni kũya Kibwezi West. Yu nĩtũnenda tũlike tũneenanie, we mũsyaĩĩsya wĩ na woni wĩva ĩũlũ wa maũndũ ala tũũneenania, makũlyo ala wĩ namo ĩũlũ wa maũndũ ma kĩũteti ala maendee, no ũkavikĩa na kwĩthĩwa ũitũma, na nũkwĩthĩwa ũisũngĩwa. Nĩenda twambĩe ĩmwe kwa ĩmwe na ũsakũani mũnini wa Ol Kalou kũya kauntinĩ ya Nyandarua wa kana mũvĩtu. Ũsakũani ũnatwaiwe na wathela, na ĩndĩ ũsindi mũnene, kyama kya DCP ũtongoinĩ wake Rigathi Gachagua makwata ũsindi, na vala mũtongoi kana ũla ũnokitĩa kĩvĩla kĩu na kyama kya kana DCP, mũndũ wĩ Sammy Waweru Ngotho akwata kula 35,440, atĩĩwe nĩ Mũshaina Nyaga wa kyama kya UDA na kula 5,450. Kũu kĩvathũkany'o kĩnaĩ kula 29,990, na ĩndĩ ũnaĩ ũsindi mũnene mũno wa kyama kya DCP. Mheshimiwa Mbaloka, twambĩĩe naku. Nĩ kĩvĩla kĩnesindanĩwa mũno, wesa ĩthĩa silikalĩ yĩkĩtye kw'oko mũno ngalĩkonĩ ya kũteta ũndũ vatonyeka kũsinda kĩvĩla kĩu, nũndũ wasisya vau ĩtina, kyama kya UDA nĩkĩthĩtwe kĩsinda mosakũani aa manini mũno, methĩtwe masindĩte ivĩla thanthatũ, ivĩla itano sya ũyumbe na kĩvĩla kĩmwe kya Senate kũya Baringo, kwongelany'a vamwe na ODM, ODM masindĩte itatũ, kũu broad based manasindĩte kenda kũvikĩĩa mũthenya ũsu. Na wesa ĩthĩa DCP nĩyasinda vaya, nĩ wonany'o wĩva wa ũsindi ũsu wa DCP twelekele 2027? Eka mbee nambe osa mwanya ũũ nĩtũngĩe mũvea andũ ma Ol Kalou. Andũ ma Ol Kalou, kũla mũĩ na mwĩthukĩĩsye, eko kwenu, nĩmũnatũvithie nthoni na mweeka ũndũ nthĩ ĩkwenda kwĩthwe. Na nĩenda kwasya ta ũũ, ivĩla mbingĩ ila serikali ĩkwĩgamba ta yasindie, ĩyaasinda. O na ii sya Mbeere na wapi, andũ aa mayaasinda. Kwaendie ata? Meekĩte ĩtha maĩ na ũkolo ũla mamanyĩĩte ũkũnaa, na tũyambĩte kũũmanya. Kwoou ĩla manakũnie ũkola Mbeere, twamanya ũĩ ũla matũmĩaa nĩ kenda masinde. Nĩ kũhakikisha nĩmooka makuĩte mavuti maingĩ mũno, na makũna mavuti kũu kĩsevenĩ, ma intimidate akũni ma kula. Na akũni ma kula meĩsemba makĩĩte mavuti, andũ maĩlikya kula, maĩlikya, maikũna. Ũkolo ũla ũngĩ wa kelĩ manakũnaa nĩ ngalĩ kwĩkala ta sya asikalĩ, ikakua mĩvuko nasyo ikuĩte kula. Na meĩlika polling station mayongeleela kula. Yu ene nthĩ mesoma na maũndũ aa maneekawa. Na ĩla manamanyie, wĩsĩ, Aswahili maasya, "Mjinga akierevuka, mwerevu yu mashakani, ako mashakani." Yu serikali ĩno yĩ mashakani manene mũno. Nũndũ siri ĩla yonthe manatũmĩaa, siri ĩla ĩngĩ naĩ main manatũmĩaa, nĩ kũhakikisha suo suo ũkũna kula, tũmashini tw'onthe tũvoete ta tũla twavoie Kibwezi West. Na mamina ũvosya, ũyĩthĩa yu kuma vu kula yathi manual. Kwoou ũyĩthĩa ndwĩsĩ kula ila ikũniwe na ila itanakũnwa, nũndũ andũ mokaa 60% kana 50% ĩvinda ya by-elections. Kwoou mayĩtha kũtilanga tũthangũ tũla tũngĩ tũtiele vu na mayasya andũ nĩmokie, na mayĩ increase population ya andũ ala mokie kũkũna kula. Kwoou ũkolo ũsu weethĩa namo opposition nĩmamĩsyaĩĩsye, nĩmaũmanyie, na yu mamatea. Nĩkyo kĩtumi ũnonaa ngalĩ ya asikalĩ ĩtĩwe ĩtalikĩte, yamba ũvingũa mĩvuko. Na ya kelĩ, raia yeewa ũla ũkũkw'a akw'e, nĩtũkweteela isasi isu syũke, nĩ kenda wĩthĩe tũinetĩkĩla ũkola ũlike. Kwoou ĩla manokie meethĩa andũ, raia ĩũtelemw'e nĩ isasi, mooka na maprado maingĩ na makũna kaũ na mathanga andũ, methĩwe na ũmwe akw'a, eĩka ũkuwa akatwawa sivitalĩ, angĩ makatiwa meteele polling station. Methukĩĩsye ũu methĩe andũ aa mayĩsa ĩtĩkĩla. Maema kwĩtha me intimidated. Kwoou nasye, akũni ma kula nĩmanamanyie kana wamina kwĩtha ũteũkĩa asikalĩ, na ũteũkĩa ũkola wa serikali ĩno, na wama face head on, me vandũ vangĩ mesĩla. And actually, nĩ andũ angĩ vandũ vangĩ, kula ii 5,000. Yes. No ila chief manaendeee kũu mĩsyĩ, meitelemya amwaitũ maitũ na meimea, kula ii twaũnenga 2,000, wenda ũkakũne waema ũkũne tũkwĩsĩa ngasi, na tũkwĩsĩa mattress. Yu kula isu, no syo isu manakwatie 5,000 sya ũtelemany'a. Okay. Na ila sya family ya mũtumĩa ũũ, etha kwa polling station kwoo inaĩ 44, kwĩthĩa kwa family yoo manakũnĩte kula itavĩtũka 100. Kwoou keka ti vinya wa serikali ũnatũmĩkie mwingĩ, mwana ũyũ etha anakwatie kula 110, 120, na ũyĩthĩa mainvestĩie 10 billion. Nũndũ Moses Kuria anatwĩie manainvestĩie 10 billion. Okay. Kwoou nĩtũmanyie, when you invest 10 billion, you get 100 votes. Kwoou nĩ wonany'o wa ata yu twelekele ũsakũani? Yu nĩtũmanyie 2027. The government must invest more for them to get at least 100 votes in a constituency. Kwoou yu ta Kibwezi West, mũmbunge ũla wĩ vau, etha nũkwenda ekwata kula 100 kana 200, ambe kũ make sure ena 10 billion ũinvestĩte in form of roads, in form of Mwenda boats. Twĩna ũsĩ wa Athi. Paya kwanza valikaa ing'ang'i. Paya Athi vakuvĩ na kwake, nĩtũkwenda tũetewe boats. Vau, wĩthĩa andũ mambĩĩa ũkĩlw'a. Nũndũ tũnonie boats nĩkũetwe. Mĩsyĩ twonie yĩkĩwa, nĩtwonie mĩsyĩ yĩkĩwa. Asu maendeeo. Yu ti mwasi twenda mavike 10 billion. 10 billion. Kĩla vandũ ve mũmbunge ũkwĩtya kĩvĩla na kyama kya UDA, minimum investment must be 10 billion. Nĩ kenda makwate mwanya wa ũneena na mekwata mwanya wa ũkwata kula 100. Kwoou kyu ikyo tũneenie ta target. Kwoou yu ngewa ya kũetewe mũsele na kũetewe silingi 200 na mwolyo tĩthĩie isu tisyo. Tienda investment real, twone mavula, twone gas. Yu to ũmũnthĩ me Kibwezi East. Nĩtaneena na andũ ma Kibwezi East. Etha gas ndĩnoka, andũ ma Kibwezi East. Etha gas inoka, mĩto inoka, yu andũ asu ĩmavithie syĩndũ isu. Maende makasyose masiete, nĩ kenda wĩthĩe twamethukĩĩsya. Thank you. Nũseo ndũtũmĩa ndatĩka 5 nesa. Mũsumbĩ, karibu ĩngĩ. Na wethukĩĩsya atongoi ma United Opposition, mũno mũno Rigathi Gachagua, mũtongoi wa ĩ kyama. Easya kana yu, ũsu nĩ wonany'o wa kana UDA nĩ nthelu vyũ Mount Kenya. Erastus, kana mbĩe na kwasya nĩ congratulate candidate wa DCP ũla ũnasindie kũya Ol Kalou, Mheshimiwa Douglas Kamau. Na ndyasya kana andũ ma Ol Kalou nĩmananeenie. Na Kenya, again, nũndũ nĩ insist ya kana Kenya is a working democracy. Na nĩkyo kĩtumi kula ikũnawa na kula iitalwa na mũsindi aitangaswa. Kĩndũ kya mbee, take home, twasye kana twĩna IEBC ĩkũthũkũma. Nũndũ nĩtũnoonie akũni ma kula maumaalũka nesa, peethwa vate na ngwambathĩ sya machine. Ũndũ mheshimiwa ũkwasya, vai machine ĩnaavoa, vai naĩ na issue. O wĩsĩ o technology saa ingĩ no ifailĩa. Na katiba ĩkatwĩtĩkĩlĩtye kana nĩtũtonya run on the manual list ĩla yĩthaa vo. So, andũ ma Ol Kalou nĩmanakũnie kula. And of course, DCP yasinda. Na mũndũ ũla wĩthĩĩtwe o keen na siasa sya Kenya, nũneesĩ kana most likely DCP nĩ kwosa kĩvĩla kya Ol Kalou. Na Ol Kalou nĩ constituency yĩ history ndaasa. Nĩtwĩsĩ Ol Kalou, party ya Ol Kalou nĩyo yeetawa Nyandarua North, ĩla yaĩ na mũyũmbe wĩ nguma mũno, JM Kariuki, myaka ya early 70s. Na nũlilikana kula ndyĩsĩ nĩ sya 72 kana nĩ 73, JM Kariuki state nĩyamũsiĩĩa vyũ kĩsethyo na ndakambeini. Lakini through means o syake na sya vau Nyandarua North, ĩla headquarter yake yaĩ Ol Kalou. Actually, vu Ol Kalou town nĩvo vaĩ mapiasala make na ovisi wake wa siasa. So, nĩ constituency yĩthĩĩtwe na that kind of history ya kũdefy silikalĩ. Immediately after JM Kariuki ooawa, nĩvo vookie ũlika GG Kariuki, the same constituency. Na Gigi Kariuki nũlikana ona kũsakũa kwake was highly, highly contestable. Nũndũ ndaĩ katika mainstream ĩla yendekanaa. And most recently, nũlilikana by-election yaĩ constituency ĩsu. Nũndũ Ol Kalou yatililwe kuma kwa the larger Kipipiri. So the same constituency nĩkwaholdiwe some by-election either 94 kana 95. Na silikalĩ ya KANU yeekĩa pitii mwingĩ mũno vu ĩyona nĩ kũsinda with the kind of the same investment twonie UDA, ĩla nĩ support ya yeeka vau. Na adadisi ma maũndũ measya, it is a good thing, at least silikalĩ nĩmanyie that pena this kind of narrative ĩla ĩkũpushiwa katika that kind of a constituency. Nũndũ nĩwĩsĩ kula ii inakũnĩwa on issue based politics. Nũnonie the kind of utterances on the eve na kalivu mĩthenya ĩlĩ tũkĩte ũkũna kula sya by-election. Siasa ila mũndũ ĩ Rigathi Gachagua ũnaneenaa vau. Very irresponsible utterances, kwasya Ekũyũ makwetye kũmasakĩwa. I don't know kana definition ya massacre, Ndakĩtalĩ Mumo nũũtũtavya definition ya massacre ĩ, kana nĩ kĩla tũnoonie vau. And that kind of kwenda kũform a kind of a cultic movement na siasa sya personalities ila tũendee na kuma. Tũnonie andũ mekwĩkĩte ũthyũ, mena ngalĩ, yeah, of course, that one nĩ sawa, nĩw'o ĩna ĩvo. And personally, I condemn any form of violence. Nũndũ Erastus nĩwĩsĩ kana twendete, yu twendete mwaka wa kũkũna kula wa 2027, tũyona syĩndũ sya mũthemba ũsu nĩ mũisyo mũnene mũno kwa nthĩ. Sure. Na nĩngũ call agencies syonthe sya investigations. Ala manakũnie maũndũ asu nĩmaĩle kũ upholdiwa. Na ndiasya nũndũ ve kĩndũ opposition, ve narrative ĩkenda kũpush. Nĩwĩsĩ Kenya ĩ, we have a constitution that works. Nĩona Rigathi Gachagua ayasya ĩ, Mheshimiwa Kawanjiku wa Kiambaa was involved. Let him come out na aiprosecutiwa. Nũndũ vai kĩndũ wasya ĩ, polisi nĩkũlea kũprosecute. Even nĩwaĩle kũtwaa mindo as a private member, as a private case katika court. Wanjiku akasikatĩwa. Nũndũ kwasya nganya nĩwĩkie na nganya nĩwĩkie na kĩndũ kyu kĩvĩtũka oou, I think it is so dangerous for the country. Mũsumbĩ, ungu wa ndatĩka 1, ve mũisyo wĩvo kwa president kũsindwa kĩvĩla kĩu na ngalĩko ĩngĩ ya DCP. Ve kĩndũ kya kũtanĩa nũndũ I will say it is, nĩ wake up call, nĩ funzo kwa silikalĩ yitũ ya UDA, na of course, President William Ruto nĩwaĩle yu kwambĩĩa kũseũvya nzĩa ingĩ nũndũ nĩtwona the kind of hatred na the kind of siasa sya personality, siasa ite na mũpangĩlĩo, siasa sya ũkita kwenda kũkũmbany'a mbaĩ ũmĩkengete. Nũndũ sisya even utterances ila Rigathi Gachagua waumya ũmũnthĩ e Kirinyaga, ayasya aĩ Kenya tũyaĩla tourists ala mokaa vaa maeke kũka Kenya. Investors ala mokĩte kũinvest vaa Kenya maeke kũinvest Kenya nũndũ kwĩna issues sya goonism. Mũndũ w'onthe ũkwendea Kenya nesa na mũtongoi wĩna akili nzeo ndaweta syĩndũ sya mũthemba ũsu nũndũ that amounts to economic sabotage. So, ĩkũlyo waku wangũlya ĩ kana ve mũisyo kwa silikalĩ ya UDA. Yes. It is true. Silikalĩ ya UDA nĩyaĩle o kwambĩĩa kũvyũlũany'a o ũtaa nĩ kana tũmanye syo kula ii sietetwe na kĩmena kingĩvĩte ũndũ tũtonya kũimanage ata. Again, DCP na sana sana o andũ aa me katika opposition na hasa maitũ ma Wiper. I don't know why Wiper is really celebrating. Nũndũ ĩ, Wiper ndĩnathiĩ campaign Ol Kalou. Wiper ndĩnaũngamĩtye mũndũ Ol Kalou. Lakini makũnanganisye moko kĩndũ matanaĩ involved. Na nĩtwaĩle ũmanya na Akamba, that actually is my clarion call to Akamba. Akamba nĩtũmanye, ithyĩ twĩthiĩ ũkũna kula sya 2027, twĩkũna kula isu tũyenda kyaũ? Ekũyũ mena point. Kingpin woo nũnavutiwe. Nĩwavutiwe kwĩtha e deputy president. Na yu tũkavoywa mwethya Akamba, twĩ tũkokitei kaũ tũtesĩ twĩũkitĩa kyaũ. Mbaloka nũkwĩtha respond kau, nĩwavĩtĩsya ndatĩka 1, lakini nũndũ wa kwongela kau, Mbaloka ngũnenge mwanya, etha nũenda respond kũla kwĩ mũsumbĩ. Mwinde, twĩ vau kwa ũsakũani wa Ol Kalou. Nenda ũtũtavye kũsindwa kwa UDA kũsinda kwa DCP kwĩonany'a ata twelekele 2027? Na o ĩngĩ, Professor Kindiki, ũla umĩte kĩĩmanĩ, nũlilikana Kindiki ve ĩvinda ĩmwe waneenie, na yaĩ matukũ 6 mwei wa 4 mwaka ũũ, ĩtina wa kĩkw'ũ kya former MP, ũla nĩ David Kiaraho. Nĩwaneenie, vakeya Gachagua, pale Ol Kalou, ngakwony'e kĩtoo. Na ĩndĩ nĩkĩ mosũngĩo tũmonie, ũndũ maumie, Kindiki etiĩlwa va, mũno mũno nũndũ kĩĩmanĩ nĩwe wĩkwetwe nĩ silikalĩ, nũndũ nĩwe mũnini wa president, na vaa kĩĩmanĩ, Ol Kalou nũsindiwe. Nĩ asanti na nĩasya, mbee no ũseo kũtũnga congratulation kwa Waweru ũndũ wa kũsinda kampeni ĩsu. Na tũitũngĩa o mũvea andũ ma Ol Kalou nũndũ wa kwambata ĩũlũ wa mavaki kana kĩtothya na kũkũna kula kwa nzĩa ya, ĩla tũtonya kwasya pei, ĩla twĩtaa kwa Kĩsũngũ independence. Nĩasya kũlingana na vala ũũngamĩte kĩsiasa, andũ mesoma syĩndũ tofauti. Ve amwe mekwasya ĩno nĩ indication ya kana Mheshimiwa Ruto e mũisyonĩ, na ala mekũneena ũu meweta nũndũ wa kĩvĩla kĩla wasindie kya Kawanjikũ, nĩsĩ kĩĩ kyaĩ kya Kiambu. Kiambaa. Ĩ, Kiambaa twaĩ vakuvĩ mũno na election. Yes. Na athi asinda, na andũ ala maĩ silikalĩnĩ masya kĩina significance. Lakini mwishowe Mheshimiwa Ruto avika kwosa kĩĩma kwa kula mbingĩ katika kula ila navĩtie. Kwoou kwĩ ala mekwona kana ĩno no nzĩa ĩmwe ya kwonany'a kana kwĩthĩwa na ala metawa mawoni ma kana Mheshimiwa Ruto nũtonya ũsindwa kĩvĩla mwakanĩ ũla wũkĩte. Lakini kwasya ngalĩko ĩno ĩngĩ measya, kĩĩ no kĩmwe kĩla masinda, twĩthĩĩtwe tũisinda ivĩla mbingĩ katika by-elections syonthe ila syĩkĩtwe. Yes. Nĩasya kĩla ĩmataosa no, nĩasya no kĩĩ kya vaa Momboni, na vengine kĩngĩ kyaĩ kĩmwe kyaĩ kya Narok Town. Ĩĩ, kyaĩ kya Na MCA. Kariobangi, yes. North. Ĩ, kwoou kwĩkala vala, kũlingana vala ũilyĩ kĩsiasa, andũ nĩmekũsoma syĩndũ syĩ kĩvathũkany'o. Lakini kwaitũ, kwa ala twĩka analysis, no w'o nĩ kana Ol Kalou nĩyo yu ya mbee ĩla yĩtawa kĩĩmanĩ, ngalĩko ya ũthũĩlonĩ wa sua, kĩĩmanĩ. West. West. Kana Mount Kenya West. Yes. Lakini ve makũlyo ma kĩĩmanĩ kana nĩkĩũkwatana kũlĩ ila twendete. Asa tũikwatana na ĩkũlyo yu, part ya kelĩ ya ĩkũlyo yu. Yes. Nũndũ Mheshimiwa Professor Kithure Kindiki aumĩte Mount Kenya East, kana kĩĩmanĩ, umĩlĩlonĩ wa sua. Na ĩkũlyo ĩla nene, nĩtwĩsĩ kana katika history ya kula sya kĩĩmanĩ, myaka mingĩ matwĩe makũnaa kula makĩkĩa kyondonĩ kĩmwe. Na nĩkyo kĩtumaa methĩwa na ĩla yĩtawa bargaining power nene, kana ũteti mũnene, ĩla yĩtawa head start, kana wambĩlĩlyo wa mbee, ĩla kũi national elections. Ndikwona Mheshimiwa Kithure Kindiki aendeea na kwĩkala deputy president kĩĩmanĩ kĩikwatana kyonthe. Aendeea kwĩkala? Ĩĩ, aendeea kwĩkala. Mwendo wa kidogo, nĩthikĩĩsye minister wa maũndũ ma ũthũkũmi wa mwene nthĩ, Geoffrey Ruku, ethĩĩtwe mũno ai champion Mount Kenya East, na ethĩĩtwe mũno aitũla mũtĩ Mount Kenya West, na ethĩĩtwe ayasya Ekũyũ methĩĩtwe maimatũmĩa naĩ kwa ĩvinda yĩasa, na kĩu nĩkĩthelile, namo Mount Kenya East ona no mathi yoka. Ĩĩ, nĩasya kĩu nĩ kĩndũ kĩmwe, na nĩasya ona wasya kula ila ingĩ, ona ĩla matũsakuĩte asumbĩ angĩ, yĩu nĩ ĩkũlyo yĩthĩawa kĩĩmanĩ. Lakini wasisya silikalĩ wa Mheshimiwa Kibaki na Mheshimiwa Kenyatta, ona kau ũsumbĩ wethaa ngalĩko ya kĩĩmanĩ, ũthyũlonĩ wa sua, andũ ma kĩĩmanĩ East nĩmethaa na stake nene silikalĩnĩ. Nũndũ nũlilikana kana Ambassador Muthaura aumĩte Meru, na atwĩe e mũnene mũno silikalĩnĩ ya Mheshimiwa Kibaki na ya Uhuru Kenyatta. Na nũsisya ve ĩvinda maminista aingĩ asa silikalĩnĩ wa Mheshimiwa Kibaki maumĩte katika area ya Meru. Kwoou siasa ii nĩ kũthima ngwatanĩo ya kĩĩmanĩ, na tũikolwe kana kĩĩmanĩ, ona kĩĩ twĩta kĩĩmanĩ West, vala Mheshimiwa Rigathi Gachagua ũĩ, tũisure kana nĩmakwatanĩte vyũ, nũndũ nĩtwĩsĩ Area ĩno ya Kiambu, ve Mheshimiwa Kenyatta. Na family ya Kenyatta yĩna ũsawishi mũnene mũno. Na nĩtwĩsĩ kana kyamanĩ kyoo kya Jubilee nĩmambakĩte Mheshimiwa Matiang'i. Kwoou ve maũndũ maingĩ mekũthimwa tũithi kũvika election ila syũkĩte. Okay. Lakini ĩla tũsikaa post election analysis, no nginya tũkasisya moneni ala maumie o Kalau. Yes. Asa mũno kwa kyama kĩla kĩsindie. Ĩkũlyo ya mwene nthĩ nĩ kana ũneeni ũsu wĩ na kũtũngĩanĩa nthĩ kana wĩ na kũnyaĩĩkya nthĩ? Kũmĩaany'a. Kũmĩaany'a. Na nesa Mbalũka, Mheshimiwa, vala ũilyĩ, vau nĩ makũlyo mwaĩlĩte kwĩtha mũisũngĩa mũno. Nũndũ wasisya ũneeni wa Mheshimiwa Rigathi, aisye nũkũyũ mobilize Kĩĩmanĩ. Kĩmwana. Kĩĩmanĩ, makwate kula milioni 7.1. Kwoou ndanesa ũneena ngewa ya United Opposition. Na ndanesa ũneena ngewa ya kũmobilize ya opposition yonthe. Aisye we nũkũikũmbany'a Kĩĩmanĩ. Na nĩasya isu nĩ ndeto syĩthĩĩtwe iikera andũ aingĩ, ona ala metha ma support ya opposition. Na wasisya ta yu matrix ĩsu ya United Opposition. Of course, andũ nĩmekwasya candidate ũla wĩthĩĩtwe na experience mbingĩ na kwĩthĩwa ũtetinĩ kwa ĩvinda yasa, na ũvikĩte kĩwango kya kwĩthĩwa no asukumwa kosa kĩvĩla kya ũsumbĩ mĩtũkĩ, nĩ Mheshimiwa Kalonzo. Lakini wasisya katika by election sya o Kalau, ona andũ ma Kĩĩmanĩ ala me katika Linda Mwananchi nĩmanavatiwe kũyũ campaign vu. Na tũnonie Mheshimiwa Kang'ata, ũla nĩ ngavana wa Murang'a, ayĩwa ndakaende kũinterfere kaa maikatwae campaign vu. Na anaenda Nanyuki na anaatakiwa. Wĩthĩa tũisure kana anaatakiwe nĩ andũ ma silikalĩ, kana anaatakiwe nĩ andũ ma mũlengo wa DCP. Kwoou nĩnĩthĩtwe naĩtye Mheshimiwa Rigathi nũtonya ũkwata kula mbingĩ Kĩĩmanĩ, lakini nũtonya kwĩthĩwa e mũisyo mũnene vyũ kwa United Opposition. Kĩvĩla kya o Kalau nĩkĩmũnengie ĩla twasya vinya wa kwĩkala mesanĩ, nũndũ ndeĩ na mũmbunge ona ũmwe. Kwoou ĩla ũkũi kwĩkala mesanĩ ya United Opposition, nũkũyĩa meesisyai, nĩnĩmwonisye ũndũ kwĩkawa, kana nĩmwene Kĩĩmanĩ kĩ ĩtina wakwa. Na ona akatw'ĩka nĩwalika katika group ĩsu ya United Opposition, nũtonya kwĩete mũisyo mũnene kwa after election, ona makasinda kĩvĩla kya ũsumbĩ. Nũtonya kũete mũisyo wa ila shares, na nĩtwĩsĩ shares kwake. Nũndũ wa numbers, eh? Ĩĩ, nũndũ wa numbers. Na ũneeni wake welekele ngewa ya shares. Okay. Nũkwona, ona ĩla ũneena Mheshimiwa Ruto kwa UDA, na wasisya ũndũ ona ivĩla ila syalokĩtiwe sya minister na cabinet, na sya ma PS, vai nzĩa ya shares. Na nĩ ĩkũlyo ĩnene kana United Opposition, ona makasinda, no mamanage issue ĩsu ya shares. Ya yu Mwende. Ĩ, ndiminĩa. Nũndũ vaa twĩkalaa tũtae mbaĩ. Ĩndĩ twĩthĩe tũyasya, mũtongoi wa Wiper nũkwenda kwonany'a muscle we ta mũtongoi ate kĩkundinĩ kĩĩ, nĩ kenda ĩla mesa yĩkala vaa mesanĩ, aeke kwĩthĩwa na strategy ya ninyie senior vaa. Kĩu nĩkĩtonya kũmũetea mũisyo wasisya andũ ala mamũthyũũkĩte, andũ ma United Opposition. No syo tũkawetwa kau ka Linda Mwananchi na kau ka Sifuna. Nĩtũũka ũneenea kau. Ĩĩ, ona kau tũũka ũneenea vu. Siasa sya president kana sya mũsumbĩ Kenya, nĩasya nĩ complicated mũno kũte ũndũ andũ aingĩ menda kũsyosa. Arithmetic sya nthĩ syonthe, ya nthĩ yonthe, na twasisya ila iwango syendekaa sya kĩkatiba, no nginya ũyenda kwĩtya kĩvĩla kya ũsumbĩ mbee kũsisya. Ve ĩla 25% ya kuma kaunti 24 lasima ũkwate. Ve issue ya communities na region, nũndũ wasya siasa sya Kenya nĩ local. Kwoou no nginya wambe ũkũlya, i local ũimanagĩte ata na ngalĩko syĩva? Kwoou kũtw'ĩka watembea wona crowd nene, tikw'o kũmini kana nũvikie level ya kwĩtya ũsumbĩ. Lakini tũneenea mũno. Yes, thank you. Nĩ asante. Ndavya wa Mheshimiwa Mbaluka mũsyaĩĩsya nĩ kana etha wĩna ĩkũlyo ĩũlũ wa ũsakũani ũsu, na woni waku we wĩona kũsinda kwa DCP nĩ wonany'o wa kana ũndũ Gachagua wasya kana kyama kya UDA nĩ kĩthelu vyũ Mount Kenya, na nĩ confirmation ya one term 2027 kwa President William Ruto. Nũkwĩtĩkĩlana na Gachagua kana kũsinda kwake vaa ya Ol Kalou nĩ wonany'o wa kana President Ruto akasindwa? Na o ĩngĩ, atongoi ma silikalĩ measya, kĩĩ no kĩvĩla kĩmwe. Ĩũ no ũndũ ũmwe na ngũkũ ĩla ĩlekalya ĩtumbĩ ĩmwe, na wĩsa ĩthĩa ĩkũnie kelele ũtũinĩ mũima. Atongoi ma ngalĩko ya silikalĩ measya, kĩu nĩ kĩndũ kĩnini mũno, mo methĩĩtwe maisinda. Vai kĩndũ kya kũtanĩa. We woni waku nĩ wĩva ĩũlũ wa ũsakũani ũsu wa Ol Kalou? 23915, namba ya ũtũmani mũkuvĩ vate ndĩvi, na nthĩnĩ wa mĩtandao yitũ ya mĩkũmũkanĩlye, Facebook Mũtongoi TV na YouTube nĩ Mũtongoi TV stroke FM Official. Nĩngwĩtha ndiosa simũ, na ũmũnthĩ andũ ma simũ, ala mũsyaĩĩsye, nĩenda ũmũlilikany'e kana ũmũnthĩ twaisye kana kũsonga na mbee, simũ wawona nĩ ndatĩka 1, ũkaneena ndatĩka 1, ũkaweta wĩtawa ata, umĩte va, na wĩkũlya ĩkũlyo kana woni, kana tũnenge mũndũ ũngĩ mwanya, nũndũ akũni ma simũ nĩ aingĩ. Na twaneena ndatĩka 2 3, nĩtũũsiĩĩa andũ aingĩ. Kwoou akũni ma simũ twambĩĩa kwosa simũ, ũkũne simũ ndatĩka 1, umye woni, tũnenge mũndũ ũngĩ mwanya. Namba ya simũ yĩ vu kĩoonĩ nĩ 0792792553. Mheshimiwa Mbaluka, ve syĩndũ syaneenewa vaa na nũseo ũkaiweta. Mheshimiwa Mũsumbĩ ekũlya, inyw'ĩ Wiper mwĩkũnanga mbĩ nĩkĩ ngalĩkonĩ ĩno ya DCP, nũndũ nĩsindie? Nake mũndũ wĩ Mũinde nũkwona Gachagua vaa ena kamwene. Neenea mũno vaa kĩĩmanĩ, na nũtonete ila ngewa sya shares. Na nĩ mũisyo mũno kwa kwenyu, United Opposition, mũno Wiper. Nĩenda ũneena syĩndũ ilĩ. Number one, nĩkĩ tũũsherekea ta andũ ma Wiper? Nĩenda ũmũtavya ambe either e informed kana nthĩnĩ wa planning na execution ya kũtetheanĩsya kĩvĩla kya Ol Kalou, andũ onthe mana involved. Ti role ĩnatiĩwe DCP. Na etha nũsyaasya news, nũkũmanya kana o na ĩla Linda Mwananchi yavũawa, yaendete Ol Kalou, yĩende ĩkanenge team ĩsu support. Na vo vaĩ o abunge amwe, o na Mheshimiwa wa Kaiti aĩ o vo. Nasya kana nĩkwĩthĩĩtwe na mbũmbano mbingĩ mũno ila syĩtawa boardroom meetings sya United Opposition. Maineenanĩsya ĩũlũ wa kĩvĩla kĩĩ, na andũ aingĩ makatũmwa makaenda ũnengane support quietly, nũndũ kĩvĩla kĩĩ kĩneetaw'a door to door quietly. Na amwe ma Wiper mana involved both financially and physically kũ deliver kĩvĩla kĩĩ. Kwoou nĩenda ũmũtavya ekĩte either atesĩ. Ithyĩ ta andũ ma Wiper na andũ ma United Opposition nĩtũnakwatĩanĩe kĩvĩlanĩ kĩĩ behind the scenes. Kwoou nĩkwatye kyu nĩendaa mwĩthukĩĩsya ew'e amanye nĩkĩ tũkwĩw'a mũyo tũminie kũkwata ũsindi ũyũ. Kĩla kĩngĩ kya kelĩ nĩ kana nĩwaneena ngewa ya serikali yĩthĩĩtwe ĩkwata ivĩla mbingangĩ mũno. Nambe kũkwĩa kana government yĩ lose popularity yayo, yĩ luseaa mũthenya ũmwe. Yendaa yaĩtye ĩkasya, ĩkasya, mpaka mũthenya wa ũthi ũkũna kula, ũkethĩa government ĩsu ti popular anymore. Now, what am I trying to say? Ona ũkasisya mbeere, last time, it was somehow 50-50. Ona serikali yakwatie kĩvĩla kya Wamuthende na vinya mwingĩ mũno. Vinya ũtaĩle, serikali yaĩle ũtũmĩa vinya wingĩvĩte ũu kũkwata kĩvĩla. Kwoou ĩsu yaĩ saini ya mbee vyũ ya kana serikali ĩsu nĩyĩendee na kwasya ũla wĩtawa ũsemi nthĩnĩ wa kĩsio kĩu. Na ũmanye kana kĩvĩla kĩĩ kyaĩ actually vala mũnini wa mũsumbĩ ũla wĩvo umĩte. Na nĩkyo ngwenda kũtavya professor witũ vaa nĩmwĩe, mũnini wa mũsumbĩ nĩ wonany'o wa kana ndena following Kĩĩmanĩ. Kĩĩmanĩ. Nũndũ kũdeliver kĩvĩla kyu, atũmĩie vinya mwingĩ mũno. Na atindaa kw'o, na akakoma kw'o, na akeka syĩndũ mbingĩ mũno, na esa ũkĩdeliver na vinya mwingĩ mũno. Kwoou, yu ĩvinda yu, keka ĩkĩsyoke w'o yu, nde kĩndũ ũkwata. Kwoou nũndũ nengĩ nĩ progressive, andũ aa maendete maĩtye ũsemi kĩla mũthenya, o kĩla mũthenya, ũkethĩa maendee na ũthea. Kwoou nasye, yu ĩĩ nĩ wonany'o ya kana as at now, let us just say one year to election, serikali ĩĩ nĩyaisye completely. Na yu percentage isu nini itialĩte, Nĩenda ũmũassure na nĩassure mwĩthukĩĩsya, twĩthi ũvika mũthenya wa kũna kura, ũkethĩa vate kĩndũ kĩtialĩte, serikali ĩtonya ũredeem. Kũu masomo kuma Ol Kalou, twasye kyaũ yu? Masomo ala me vaa kwa Ol Kalou namwe, nĩtũmanyie kana the only card serikali ĩno ĩtiele nayo nĩ card ilĩ. Ya mbee nĩ mbesa. Nĩkyo kĩtumi mekũũlũka na ndeke, manenganĩte empowerment, manenganĩte mbesa everywhere. Lakini nĩtũsomethisw'e ĩsomo ya kwĩvundĩsya kũya na kũlea ũkũna kula ngalĩko ĩla mbesa inenganiwe. Kwoou ene nthĩ nĩmamanyie kũya mbesa, na nĩmeyũmbanisye vyũ, na nĩkwatya mũndũ wĩtawa Riggy G nũtatĩte ũtavya andũ na Kenyans, akamea nzou tũikathika yĩna mbya. Tũ make sure kana nzou nĩyatilangwa mbya itewe, nĩ kenda wĩthĩe nzou yĩthikwa ndĩ na value ĩtialĩte. Ũu nenda kwasya, ene nthĩ mevo ma Ol Kalou na ala angĩ nĩmeteelete mbesa isu sya serikali, nũndũ nĩ ũsyũlĩ witũ andũ aa mosete maete nĩ kenda wĩthĩe nĩtwosa na twamina naw'o. Kĩla kĩngĩ ngwenda kũsũngĩa yu ndiminĩa nĩ kana nĩ point ĩsu ya kwĩtha mũsumbĩ ũla waĩ wa tene atavw'a ta wĩ supportinĩ ya administration, kana ko nũ support, ũte support United Opposition. Nyie kyakwa nĩ kũmwĩa, aliye na macho haambiwi tazama. Na ũla wĩthukĩĩsye ũsemi ũla Uhuru ũneenete, nũndũ ndeto ila weta vaa nĩwasya kana Uhuru ena part wĩ influence ya. Na nyie nasye, o kĩsomo kĩini kĩla nĩ nakyo kya siasa, last time ndaa influence, ona vala ĩ kĩvĩlanĩ. So that influence ĩwetawa ta nene, no kwĩthete vo, ndaa influence. And therefore, influence ĩla yake wĩyo nini, this time round, nũkwona yĩyeka ta yĩ behind United Opposition. And therefore, I want to assure mwĩthukĩĩsya ũla wĩ vaa, vatingwa waanĩku ona ũmwe nthĩnĩ wa Mount Kenya. Andũ asu nĩmakwatene, na ĩndĩ nasyo, ĩla Riggy G ũkwasya eendete kũmantha kula 7.1, oke nasyo syũmbanĩte. Mwĩthukĩĩsya, nĩenda nĩmũtavye vyũ, tũkwatĩanĩe. Kĩla mũndũ aneiwe aenda akombanie kula syake. Kalonzo aendie ũmbanie ila syake. Riggy G aendie ũmbanie kula ila syake. Na yu twĩ vaa ithyĩ ta ambassadors ma Kalonzo wa Musyoka, tũendee na kũtavya mwĩthukĩĩsya, ũmbaniei kula sya Kalonzo wa Musyoka. Ekai kũnenga mwanya andũ ma UDA at all Ũkambanĩ. Nũndũ the more you give them space, the more ũkwĩthĩa Kalonzo atanengwa ndaĩa yathi ngalĩko ya kwĩtya kĩvĩla kya flagship, kana nĩ kenda atw'ĩke candidate. Na ndimũkũlya, mũyĩw'aa kyama kĩngĩ kĩkũea ngewa ngalĩko ya Rift Valley, vala mũsumbĩ ũũ umĩte? Na yu nũndũ ithyĩ ta mbaĩ tenda yũmbanĩsya ũsumbĩ, vai kyama kĩngĩ kyaĩlĩte ĩtha kĩtĩea ngewa Ũkambanĩ w'onthe, Kitui, Masakũ, Makueni, na vala Mũkamba wavika. Tĩkwenda kwĩw'a ngewa ya kyama kĩngĩ kĩkũewa. Nũndũ ithyĩ ta mbaĩ taĩle kwamba ĩtha twĩyũmbanĩtye, tũkekala andũ menda ũsumbĩ, andũ menda ũsumbĩ, ngũi imwe maiaa kando. Yu kũu ngũi isu twaĩlĩte ũsiia ũtee. Andũ ma kũea syama ingĩ, tũyenda ũsumbĩ, tũtenda ũmethukĩĩsya. Asante. Asante. Mũsumbĩ, tũsome kyaũ kuma Ol Kalou? Nĩwĩsĩ, mũndũ wĩ Erastus, UDA ĩkwatie asilimia 12 ya kula ila ikũniwe Ol Kalou. Nyandarua County yĩ na, if not seven, nĩ eight constituencies. Na waisisya constituency isu, o kĩla ĩmwe ũndũ yĩkakũnwa, Nyandarua nĩtwĩona pena uwezekano wa William Ruto kũkwata 25% ya threshold ĩla yendekanaa katika, you know, the number of counties ila ũvikĩte 25% nĩ kana ũtw'ĩke mũsumbĩ. And ve masavu maingĩ ala mekwĩkwa, but nenda kwĩ confine mũno ĩ katika Akamba, nũndũ tũkwetye ũneena na Akamba. Ĩla Mũkamba ũkũkĩla akũnanganĩsye moko Ol Kalou, of course, mheshimiwa nũkwasya ĩ, nĩmanatũmĩte mbesa ku, ve andũ manaĩ ku mayĩka ata. Sawa, that's okay. Wĩsĩ no ũvoywa mwethya ũte na benefit ũte ũkwata vo. Nũndũ ĩ, question, ĩkũlyo yĩla Akamba me nayo tũithi ũkũna kula sya 2027 nĩ myaũ? Nũndũ nĩũtavya ĩ, andũ ma vaya kĩĩmanĩ, Ona kau no a fake war, nĩmeasya ĩ, mũnene woo nĩwavutiwe. Right? Akamba mo ĩla tũũtetheesya Ekũyũ kĩu, what is our benefit there? Ũmũnthĩ Rigathi Gachagua easya ĩ, we mwene kula ila William Ruto wavĩtĩte asyo, 7.1 million nũkũmashwa vu kĩĩmanĩ vevoka. Easya ũu. Ndeasya kana epatĩte na mũndũ ũngĩ kũmashwa kula isu. Easya akasyosa vu kĩĩmanĩ. Na wĩkũlya ĩ, kwoou benefit ya andũ aa angĩ nĩ myaũ? Na wasisya o ũndũ Rigathi Gachagua ũkũkũna campaign yake, nũona that mũndũ ta Kalonzo Musyoka nde katika matrix ya Rigathi Gachagua. And that is where Akamba tũũthi wrong. Na Mheshimiwa Mbaluka, ngũũkũlya kwa ndaĩa, ketha nĩtũendea Akamba maitũ nesa, we need kwambĩĩa kwĩkũlya ĩ, yo kula ii twĩthi kũkũna tũyenda kyaũ? Ndiũlilikany'a, eka ũingũlya o kĩu ndikasye my point of thought. Kenya National Bureau of Statistics, na Mwalimu nĩwĩsĩ kĩu, ĩnarangĩie Ũkamba 65% ya andũ maitũ kwĩtha me nthĩ ya poverty line. 65%. That means andũ thanthatũ na nyusu katĩ ka andũ 10 paa Ũkamba methaa me andũ ngya. Ũkya nĩ kwĩndĩthw'a andũ asu mai afford quality health care, maisomethya syana syoo, ona kũkwata lĩu kwoo nĩ thĩna. Wasisya statistics sya vaya Kĩkũyũ, they are quite different from us. Kwoou twaĩle etha tũyĩkũlya, yo mũvango witũ, eka kũvoya mwethya, mũvango witũ ta Akamba nĩ mwaũ? Aya, yu bwaminĩla. Ve thĩna mwaũ Akamba na Ekũyũ kũkwatana na kũneena na wasya ũmwe, o tondũ mekwasya, twelekele ũsakũanĩ wa 2027? Ndiasya kana ve thĩna. Ekũyũ na Akamba tũkakwatana genuinely. Na nĩkĩ ũkũlya? Andũ asu makakwatana genuinely. Ngwatanĩo tũmyona vo. Tũyona ngwatanĩo ĩsu yĩvo nũndũ, number one, Kalonzo nĩ mũvũthye mũno nĩ Rigathi Gachagua. Na Akamba nĩmaĩle kũ understand kĩu. Ĩla Rigathi Gachagua ũkũka vaa Ilovi, akasya, Ilovi ngoosa ivĩla syonthe sya ma MP. Nĩ 17 constituencies vaa Ilovi, akoosa syonthe. Akasya ĩ, kĩvĩla kya governor, kĩvĩla kya women representative, kĩvĩla kya senator, kĩkooswa nĩ DCP. Akamba katika matrix yake meva. Rigathi Gachagua, na kĩĩ nĩ kĩndũ tũwetete vaa, Erastus, on a dozen times. Tũkasya ĩ, ĩla Rigathi Gachagua wooka kũũ Ũkamba, nĩwonaa athĩĩai Akamba. Akaneena, akaka vaa Mwala kwitũ akasya, vaa mwĩkasakũe Kawaya. Akathi kũya kwa Mheshimiwa Mbaluka akasya, vaa mwĩkasakũe Mũtuse, and those things. Lakini Kalonzo ena unquestionable allies. Andũ make me vaya kĩĩmanĩ, mevo. They are not there. That is the answer. Vai mũndũ Kalonzo ũtonya kũmũkũnĩa simũ ĩ Nyeri, akamwĩa ĩ, Njiro is a mall. Njiro nĩ mall. What is the reason they are actually there? No. Ask yourself. Nĩ wa Wiper. No, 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 no. Njiro nĩ mũndũ ũtũmĩtwe vau nĩ Rigathi Gachagua. Nĩ mũndũ ũtũmĩtwe vu Rigathi Gachagua kũ checkmate Kalonzo. And that is wrong. Aya, nĩ no kũlya kũlya na ndinawatona ũsũngĩ. No, nĩnasũngĩa na kũkwĩa. Vau kwa, tisoma kyaũ yu, Ol Kalou. Twĩsoma kana ĩ. Twĩsoma na kana ĩ. Ĩla andũ meũthi ũkũna kula, nĩmaĩle mo kũmanya ĩ meenda ata. Nĩ kyaũ kĩla meenda ũkwata out of kula. Vaĩle etha ve ĩla yĩtawa, what is your question in these elections? Andũ ma Ol Kalou ĩ, manaĩ na mũvango. Andũ ma Ol Kalou manaĩ na mũvango wa ĩ, maithi kulanĩ. Ona kau silikalĩ ya UDA nĩyatũetee syĩndũ ii, and it was their right. It is their right. Andũ asu kũetewe masiwa, kũetewe train ĩka revivewa, kũetewe syĩndũ ila syonthe manaetewe. Nĩ right yoo. Kwoou ĩ, bribery set aside, kĩndũ kyu kĩneekĩiwe Kenyans. Nĩ Akenya manakũniwe wĩa ũsu, na nĩme qualify. Lakini meonany'a ĩ, nĩ andũ mena mũvango. Maetewe o syĩndũ isu, lakini kula syoo makũna o vala manendaa. Vala mamũie. Yeah. Thank you. Mwende o ndatĩka ĩmwe. Nĩ kana tũthi vala ve Mwende. Nĩ kana tũthi kwa Mwende. Nĩnenda kwasya, nĩngũsaanĩw'a mũno ayasya kana ithyĩ ta Akamba, ti ta twĩsĩ kĩla tũkwenda. Nĩenda kwasya nĩwe ũtesĩ kĩla Akamba mekwenda. Weethukĩĩsya Mũkamba w'onthe vala wavika, easya this time Mũkamba aende State House. Na nũndũ twĩthi State House twĩ ithyoka, lasima tũkwate andũ tũpatane namo. Anyanya. Anyanya ala twaĩlĩte kũthi namo. Mheshimiwa witũ kwa ndaĩa syake wĩtawa Stephen Kalonzo Musyoka, nĩwoonie nũseo partner ũla wa mbee twaĩlĩte ũkwatana nake etawa partner wa Mount Kenya kana Mwĩkũyũ. And therefore, nyie ndi vandũ ngwona vena makosa. Ithyĩ twenda ũkwĩo mũsumbĩ, we have a good partner wĩtawa Mwĩkũyũ, mũndũ wa Mount Kenya, twĩ in partnership nake kwenda kũete kĩvĩla kya ũsumbĩ. Kwoou ĩla ũkwasya Mũkamba ethe esĩ eĩkũna kula ekũnĩa kyaũ, ithyĩ twĩkũnĩa ũsumbĩ, na twĩkũnĩa ũsumbĩ wĩtawa wa Stephen Kalonzo Musyoka. Mũndũ wĩ Riggy G ombanie kula atũetee vaa. Na kuma vu twamina ũkwata kĩvĩla kya State House, tũkaya ngewa ya syĩndũ ila ingĩ ikenda. Kũu mwĩtwaanĩte mwethya ũndũ ũkũweta. Twĩtwaanĩte mwethya, nithyĩ tũtwaĩtwe mwethya. Asante. This time round, nithyĩ tũtwawa mwethya. Mwinde, nenda ũpia comment kĩu kyanena nĩ mũsumbĩ na Mbalũka, na pia ũtũtavye from where you sit. Mũkamba, Mũkenya, twelekele 2027. Nĩ masomo meva mũno twaĩle kwosa Ol Kalou ũsakũani ũsu? Nĩasya kĩndũ kĩmwe andũ ma Ol Kalou mavundĩisye akũni ma kula, na nĩtwaĩle ũkĩtũngĩa mũvea mũno, nĩ kana, na ĩndĩ naĩtye vaa, kula sya Kenya ikavĩndũka ĩla kĩtovya kĩteĩthĩwa na uwezo wa ũvĩndũa kula. Na ketha ve ĩsomo ĩnene twasoma kuma Ol Kalou nĩ kana handouts no sietwe. Kĩtovya no kĩetwe, na bado andũ maikũna kula kwĩanana na wendi woo. Na ethĩwa kula sya 2027 nikũatĩĩa nzĩa ĩla tũnoonie Ol Kalou, wenda kĩvĩla kya mũsumbĩ onakyo ketha kĩ mũisyonĩ mũnene kwa kula ila syũkĩte. Kwoou ethĩwa ene nthĩ nĩmekũekana na kĩtovya, kana ona mosa kĩtovya kĩikatume makũna kula kwĩanana na kĩtovya ũndũ manengiwe, ũsu nĩ vaita mũnene mũno kwa nthĩ yitũ. Na ala mekwĩtya ivĩla na ala mwĩkalĩle ivĩla, mwĩthe mwĩsĩ ũvyũ ũsu ũkatũmĩwa, o nenyu mwĩtha mwĩ katika kĩthĩnzĩo. Kwoou mũikasye nĩ Mheshimiwa Ruto we peke yake ũkethĩwa kĩthĩnzĩonĩ. Nĩ across, eh? Mũkũni wa kula avanga ndeatĩĩa kĩtovya. Kwoou ĩsu yĩtha wĩ vaita mũnene mũno kwa nthĩ yitũ. Na andũ ma Ol Kalou nĩmonanĩsye kana kĩu no kĩtonyeke. Kĩla kĩngĩ Ol Kalou yĩkie nĩ kana ala mekalaa katika planning na strategy ya mũsumbĩ, na nĩtwĩsĩ nũkwĩtha ayĩka planning na kĩla ĩtawa postmortem. Yes. Kĩndũ kĩmwe mũsumbĩ waĩlĩte kũmanya nĩ kana mũsamo wa maendeeo ala ma kĩsiasa na mbesa sya kũaa sya ene nthĩ nũtonya kwĩthwa ũtemũtethya mũno katika kula ĩla tũendete. Na ona kau no by election ĩmwe, no ĩvĩndũe election, general election ĩla yũkĩte kwa nzĩa ĩmwe kana ĩngĩ. Nũndũ nĩasya kula isu vai vandũ itanew'ĩka Kenya. Na andũ onthe ala makũnaa kula na ala maatĩĩaa kĩsiasa nĩmasisye ũndũ Ol Kalou kwĩkiwe. Kwoou no kũenda Ol Kalou ĩkethĩwa na ĩla yĩtawa significance nene mũno katika election ila syũkĩte. Ũithi na mbee Mwinde, DP Kindiki, ĩtina wa kũsindwa ku, naisye back to drawing board. Yo UDA yaĩle ĩka ata kũtũngĩĩa ũla ũnyanya wa president aĩ naw'o 2022? Ona ethĩwa ndetũnga w'onthe, ũsethĩa ve o percentage o nene, nũndũ wasisya percentage ĩno mũsumbĩ ũkwasya ya 12% yĩ nthĩ wĩlinganĩle na ũndũ president wĩthĩĩtwe na ũnyanya na andũ ma Kĩĩmanĩ. Ketha ninyie nĩtaa mũsumbĩ, nĩmwĩa Kĩĩmanĩ aeke kwĩka investment. Asa mũno Kĩĩmanĩ. Ndakekwatye kula syakw'o. Ũthũlonĩ wa sua. Ndakekwatye kula kuma Kĩĩmanĩ. Nĩasya, wasisya ngalĩko syelĩ, nasya vu ve candidates elĩ, ve family ya Kenyatta na ve ya Riggy G. Kũu syelĩ nĩ ila syĩkĩte kwa, nĩasya yĩtawa checkmate. Nĩ ta mũcheckmate evu akasindwa vyũ. Kwoou ketha ninyie we, ndiĩka investment Kĩĩmanĩ. Na vu ve kũkala makũlyo angĩ ma kana Deputy Kithure Kindiki akethĩa na value kwake katika siasa ila syũkĩte. Mheshimiwa Ruto no nanenganie indication aisye nĩ ũmwe katĩ wa mavundi ma siasa. Ĩĩ. Kwoou ndeto ĩsu yake mũikamyose kwa ũito mũnini. Na ala mwĩ katika Ol Kalou, na ala mũsĩseo nesa yu kũendee na World Cup, mala maingĩ timu yasinda ngoli nĩkothangaa ũvungwa kwa mĩtũkĩ. Masyokea malau. Kwoou mũikolwe mũcelebrate mũlwe kana mathaũ me mbee. Kĩĩ kĩ o kĩonjo. Nũndũ president asya mambo nũndũ bado. Mũika expect Mheshimiwa Ruto ekale nthĩ asyaĩĩsye ũndũ mwĩkie, na yasya yu nũu kĩvĩla ĩwalekya. Nĩtũ expect Mheshimiwa Ruto asyoke kwa timu yake na maili plan. Okay. Na the plan yoo ĩtonya ũmean mamap kũla matonya ũtũngĩa kula sya kĩĩmanĩ. Ĩ, nenda yu Mũinde ũminie na kĩyu kya ũnyanya wa Akamba na mbaĩ ingĩ ta Ekũyũ, nũndũ nĩkĩaneenewa mũno vaa. Ngwatanĩo ya Mũkamba na kasini maitũ kĩĩmanĩ nĩ ya tene. Na historically, kuma ĩla twafoundie, kuma ĩla nthĩ ya Kenya yakwataniw'e yatw'ĩka ĩno nĩ nthĩ, Akamba mayaatiana na kĩĩmanĩ mũno. Lakini twasisya katika mauta kana mwamina kũthĩnza, kana mwamina ũkwatya nzyĩma, Akamba mayĩthĩtwe mena vaita mũnene katika ngwatanĩo ĩsu. Vai makosa, na nĩasya ala mekwĩtya kĩvĩla kya ũsumbĩ, etha Mheshimiwa Kalonzo nũketya kĩvĩla kya ũsumbĩ, vai nthĩ no nginya akevany'a kĩĩmanĩ. Lakini strategy yitũ ndyaĩlĩte kwĩvany'a kĩĩmanĩ kĩ kyoka. Tũinesa kwona strategy ya kũi Western na Nyanza. Kũu kwĩ kula, na kwĩ kula ite nini. Tũinesa kwona strategy ya kũi kũya kwĩtawa North Eastern. Naisye kwĩ ila twĩthaa Northern Frontier County nĩ 10. Tũinesa kwona strategy ya kũi kwĩvany'a kũu. Kũu tũitonya kwĩkala paa twĩkwete kwĩka masavu ma Akamba na kĩĩmanĩ, na twĩmantha kĩvĩla kya ũsumbĩ. Kĩla kĩngĩ, kethĩwa mbaĩ nĩkwĩvany'a na nĩkũi kĩĩmanĩ yĩvany'e na yĩtĩkĩlwa, no nginya makethĩwa na ĩla yĩtawa fallback plan, mũikalike mũtekonĩ wa shares. Na no nginya tũkaineenea. Nĩasya Mheshimiwa Rigathi kĩndũ kĩnene kya kuma, kana kya kũlũngw'a silikalĩnĩ waĩ thĩna wa shares. Na we ndethĩĩtwe ena aivu kũea ngewa sya shares. Na nĩasya ona kĩla ũkwete kũadvocate, ona ketha e vaa kwa United Opposition, we akwete kũmantha ũndũ ũkambargain shares syake. Nũndũ amũthũkũsya mũno yasya andũ maitũ ma Mount Kenya. Ĩĩ. Na ũneeni wake w'onthe nĩ watu wetu. Watu wetu. Ala mwĩthukĩĩasya mũtandaonĩ, na mwĩkwĩthukĩĩsya ila syĩtawa vibes, ila syĩ mũtandaonĩ, andũ onthe nĩmesĩ kana Riggy G ti option ya kĩvĩla kya ũsumbĩ. Ona ala ma kĩĩmanĩ nĩmesĩ mũndũ ũũ ti option wa kĩvĩla kya ũsumbĩ. Na we mwene no wĩsĩ kyu. Ti option ya kĩvĩla kya ũsumbĩ. Kwoou ĩkũlyo yakwa nĩ, wakwete kũthaũka mathaũ maũ? Nũndũ nũtw'ĩkĩthya mũndũ mũsumbĩ na yĩkala kando. Kwoou Akenya na ala methukĩĩsye na ala mati, ona andũ amwe ta Gen Z, nĩasya na aingĩ matanĩe up o kalaũ, maenda makũna kula. Nĩmekwasya kana ona kau nĩ mũseo nũkũtũtavya maũndũ, ti option ya kĩvĩla kya ũsumbĩ. Okay. Na we mwene, ketha nũkwĩthukĩĩsya on ground, nĩwĩsĩ ti option ya kĩvĩla kya ũsumbĩ. Kwoou ĩkũlyo yĩĩ nĩ kana interest syake nĩ syĩva? Nĩ syĩva? Na akahakikisha ata kana nĩsyasiĩĩwa? Kwoou ketha wĩ kĩvĩlanĩ kya opposition mesanĩ vu mũkwete kwĩka ĩla yĩtawa planning, no nginya mũkamantha kĩndũ kĩĩ ũndũ mwĩkĩmanage. Na nĩvo ngũmarifaa nĩmemanthe ĩla ĩvukunĩ ya The 48 Laws of Power. Na mũisoma mũno kwa kĩnthĩnĩ. Na mũivindĩĩsya powers, laws isu. Ĩĩ. Aya. Nusu. Thank you. Nusu. Pointinĩ ĩsu ndakĩtalĩ ũkũweta ya yo mission ya Rigathi Gachagua nĩ myaũ, na nĩ yu ta Akamba nĩtwaĩlwa mĩsisya myo. We eenda ata nũndũ ndasumbĩka. Ndaũngama ta presidential candidate nũndũ wa makoani ala wĩ namo. Na Rigathi Gachagua nĩwona eenda kũ contain kula sya mũlĩma, wĩsethĩa ena bargaining power. Na twaĩle ĩkũlya ĩ, kĩla kĩmũsiĩĩa kũ bargain na William Ruto nĩ kyaũ? Nũndũ it is still an option. Na vau nĩvo yu Akamba tũ need kũsũanĩa mũno, Mheshimiwa Mbaluka, mwĩkũna siasa, mũ need kũsũanĩa mũno ĩ, yo ithyĩ mũvango witũ nĩ wĩva? Nũndũ ndinasamba wona. Aya, naku 30 seconds. Asante, 30 seconds. Vau. Na nĩenda mwĩthukĩĩsye ambĩthukĩĩsye nesa kĩndũnĩ kĩĩ. Kĩndũ kya mbee, mũndũ wĩtawa Rigathi Gachagua anoseie kĩsululu kĩtheesyonĩ. Na nĩenda mũkĩkwatye nesa. By the time, I want to be very clear. Okay. By the time Riggy G aume kwĩtha e deputy president, aneethĩie ene nthĩ maleile ũtongoi na ũsumbĩ wa mũndũ wĩtawa William Ruto. Mekũlya ĩ. Nĩvo tũkĩte, tũkĩte. Nenda ũmine nũndũ ĩsyĩ. O vau ve point yĩ maana mũno ndenda yĩ, nũndũ nĩwasya andũ. Kwoou, andũ aa onthe mayũ support Riggy G, nĩkwĩtha nĩwe ũkuĩte movement. Riggy G anaendie ethĩa andũ manoiw'e nĩ mũndũ ũkwĩtwa William Ruto. Na akĩta kũlika vu mbee, nũndũ mũndũ ũla waĩ amose aneetawa Raila Odinga na anaĩ anakw'a na athi. Kwoou akakwosa andũ meĩ mananoa makaa mũtongoi na akw'a, na oosa kasululu na mbaĩ yalĩsa ĩtina na yatheea. Nĩenda ũkũtavĩsya vaa. Akaelya ũtata, and I want this one to go on record. Akasya atwaĩte kwa mũndũ wĩtawa Uhuru, Ruto, William Ruto, kwakya ku, andũ mavĩndũka makamũtia. Nũndũ ĩsu tiyo direction yoo. Thank you. Kau nĩko ngwendaa kũtavya. Direction ya mwene nthĩ nĩ one term. Maĩtye mũndũ wĩtawa William Ruto must go home. It doesn't matter who takes him home. Lakini andũ aa onthe mombanĩte menũkye William Ruto. Aya, naku mũsyaĩĩsya wĩasya ata we ĩũlũ wa ũneenany'a witũ kĩwĩonĩ kya ũmũnthĩ? Nĩtwaneena mũno ĩũlũ wa Ol Kalou. Na Ol Kalou ĩ Nyandarua ĩtĩ Ũkamba, ĩndĩ nĩ kĩndũ kĩũkwata nthĩ yonthe mũno, ithyĩ Akamba no tũũtinwa nĩkyo, na twelekele ũsakũani mũnene. By-elections nikothaa mũno, na no ũneeni wa neno vaa kumya indications ya ũndũ maũndũ matonyetha mailyĩ. Kwoou, ndũkese ũsaanĩw'a ĩ, nĩkĩ twaneenea Ol Kalou mũno ũsu we naku wĩona ata? Nĩkyo twaĩle ũsoma kw'o, na ĩngĩ nĩ wonany'o wĩva twelekele 2027 ũsakũaninĩ mũnene? Ndũmĩa ũtũmani waku oyu, nĩngwĩtha ndisoma maũtũmani ĩtina wa ndatĩka syathi mũno 15, ndũmĩa kwĩsĩla 23915, 23915, namba ya ũtũmani mũkuvĩ, na ĩndĩ mũtandaonĩ, Facebook nĩ Mũtongoi TV, na YouTube nĩ Mũtongoi TV stroke FM Official. Yu nĩenda tũkwanengea vanini. Ve kĩkundi kĩ vaa kĩkwĩtwa One Term Advisory Committee, na nĩmanookie na wendekethyo wa kũsakũa flag bearer kana ũla ũkũkitĩa kĩvĩla kya ũsumbĩ na tikiti wa United Alternative Government, na measya nĩmeũmatetheesya, nĩmeũmũtetheesya kwĩsĩla mũtandaonĩ. Mbalũka wĩ ũmwe katĩ wa atongoi ala neewie mũno mũileana na kĩ kya ĩkundi ĩno ya One Term Advisory Committee. Nĩkĩ ũleana na wendekethyo woo? Nyie nĩenda kũtavya mwĩthukĩĩsya kĩndũ kĩmwe. Ene nthĩ nĩmesĩ nĩnekalĩte vakuvĩ mũno na mũtongoi ũũ wĩvo kĩvĩlanĩ. Na nĩmwĩw'ie ayasya kana nĩ mũkarabati, kana nĩwĩsĩ ũtuma siasa. Na nĩ fundi wa siasa. Na nyie nĩenda ũmũtavĩsya vaa, nũnatatie kũisya kana atongoi aa mevo nĩ kũwĩka, ethĩa matiũĩka. Atata kũũa mũndũ wĩtawa Kalonzo wa Musyoka, ethĩa that man ndwĩsa ũmũ corrupt. Atata kwa Riggy G, nĩkwatya nũneew'aa nzeke syĩtw'ĩka yu, ona yu Riggy G nĩũneenie State House nĩwĩkie. Inaĩ ngewa sya kwaany'a opposition. What am I trying to say? Nũnatatie nzĩa syonthe sya kwaany'a opposition syaema. And therefore, nyie nĩenda kwasya ũũ, nĩ lasima ethe ekalile nthĩ akamantha nzĩa. Onetha eenda kũete nzĩa ĩvw'aa ta kĩndũ kĩenda ũmũtetheesya, nĩ kenda mũkwate ũtongoi, mwaĩle kũkunĩkĩla na ndaluvini ĩ vaasa mũno, ũkasisya yo kĩndũ kĩĩ kyũkie kyumĩte vaa, kĩ-influencĩtwe nũũ, ũla ũkĩfinanzĩte nũũ, na enda kũ-achieve kĩ. Kĩndũ kĩĩ nyie nĩnaisyo kĩsiw'e mũno, kĩikethe kyumĩte State House, andũ matesĩ, nĩ kenda kyũke kwaany'a United Opposition. Nĩ kenda waenda meekĩa nthĩnĩ wa computer, aĩ yu computer wĩthĩe nĩ tasyo siũ determine ene nthĩ meenda ũũ nĩ kenda atw'ĩke presidential flag bearer. Wone yakũna niu, yakũna niu, yasye nĩ mũndũ fulani, nĩ kenda wĩthĩe Kalonzo nĩ wa yu. Andũ aa ndiũmaelewa. Kwoou nyie nĩasyo, syĩndũ sya mũthemba ũũ siũkũnwa kombyũtanĩ, ũtesĩ syĩkontroliwa nĩ kyaũ, tĩtikwenda. Mwene nthĩ vyũ wa w'o ũla ũkũnaa kula, weethukĩĩsya wasya wake kuma Mount Kenya kwenda ũvika Western kwenda ũvika Mombasa, aĩtye flag bearer aĩletwa e Stephen Kalonzo Musyoka. Thank you. Tũtikwenda formula ĩngĩ ithyĩ. Formula isu syĩkũlika kombyũtanĩ, aĩ sikesa kũisyu tũkesa ona ta vaya Bomas. Aĩ ripoti yoka, na tũyĩsĩ yĩsĩilwe va. Aũme aa no monew'a ripoti nakilasya result syatũma ikavĩndũanĩw'a ku. Kotetha namo menda tũvĩndũanĩsya results. We don't want it. Tĩenda kĩndũ physical. Tene tĩkalile vaa tasya nĩ ngania na ngewa ĩsu ĩthela. Thank you. Asante. Kwanza watũmĩa ndatĩka 2 na nusu. Nesa. So, Mũsumbĩ, syathi mũno ndatĩka 3. Ikundi tiene kwĩta One Term Advisory Committee, ĩyũkĩlile, andũ mekũlya yumie va, ĩtũmĩtwe nũũ, na ĩndĩ Mbalũka nũũ, ĩsiwe nesa, twenda kumĩte State House. Nĩna mũyo mwingĩ mũno nũndũ nĩngwona mheshimiwa, pau akũnwĩte metho akona ĩ. Nĩ Mũkamba ũkĩte ũkyenga. Yu Mũkamba ũkyengwa nũũ? Na tweke kwasya aĩ nĩ State House. Ũsu ti mũvango umĩte State House in any way. No ũlilikana deputy party leader wa Jubilee, mũndũ ĩ Matiang'i. Ayasya ĩ, no mpaka twĩtonya ũthiĩ ĩvingĩa nyũmba tũkasya ngania ũtonya ũtũtongoesya. Kĩndũ kĩĩ kyaĩle etha kĩ drive-ĩtwe nĩ data. Kwoou kĩndũ kĩĩ kya digital opinion kyumanĩte ona mũlengo ũsu. Na kyumanĩte na mũlengo ũsu nĩkĩ? Former President Uhuru Kenyatta nĩwĩsĩ nĩwambĩĩie craft ĩla Azimio, vala waetie Kalonzo, aete Matiang'i vo, aete Caroli Omondi vo, na nĩvo Sifuna na Orengo mai. And yu ĩsu nĩ crafting ya Uhuru Kenyatta. Rigathi Gachagua nĩ katika arrangement ĩsu. Ĩsu ya digital opinion, he is not there. Na nĩ kana, nĩw'o wĩw'a tũyasya ĩ, ketha Kalonzo Musyoka, for real, nũkwenda ũsumbĩka nthĩ ĩno, aĩle etha asembie na campaign yake, ũkesa ĩthĩa through campaign nĩtũũmwona already nĩ front runner. Lakini ti kwĩkala nthĩ, eteele andũ mese ĩkala nthĩ, aendosiwe. Yu mheshimiwa vaa yasya ĩ, Mombasa, Western, Kisumu, andũ onthe nĩmeetĩkĩlile nĩ Kalonzo Musyoka. Twĩnona Kalonzo Musyoka aĩthya Furaha Stadium Nakuru. Aketye kĩvĩla ta we mwene. Twĩnamwona aithi Kisumu, Siaya, Homa Bay. Aketye kĩvĩla we mwene, eteelete aendosiwe na andũ asu. And vau nĩvo ve na woo mwingĩ mũno. No ĩsethĩa atongoi ma vaa Ũkamba, ala mwĩ katĩ ka mũlengo ũsu wa Wiper, nĩmũũtũvĩtĩsya nũndũ mbaĩ ĩendee na ũdiminiwa. Kalonzo tũnoonie ĩ, ayĩtwa 2022, ai akekĩtwe interview. This is not different. Ĩno interview ĩngĩ ũkwĩkĩthw'a Kalonzo, na Kalonzo aikũnĩthw'a wĩa ũsu na Akamba tũendee na kũtheew'a. So, tafadhali, Mheshimiwa Mbalũka, na andũ ala me katĩ ka Wiper, umaalũkai. Ndũnĩthĩ ũwetea ũvoo wa Kalonzo wĩ Kibwezi West. Toka ũende Tononoka, ũyũka mwĩtĩsye kĩvĩla vu. Nũndũ Akamba nĩmesĩ kana Kalonzo nĩ mũtongoi woo, lakini tũenda kula sya Kenya nĩ kana Kalonzo atw'ĩke president. Thank you. Mũinde iwe, kwa tũtavye we wĩona ata woni waku. Kĩĩ kyumie va? Na ĩsu nĩyo nzĩa. Ĩsu nĩ ĩmwe katĩ ya nzĩa nzeo sya ũmantha ũla ũkũkitĩa kĩvĩla kĩĩ kya ũsumbĩ na tikiti wa United Opposition. Eka nasie, nambie na kwasya kana naisye stakes sya kĩvĩla kya president syĩ ĩũlũ mũno. Na ndũtonya kuma from nowhere ũkatwĩa nĩwe ũkũnĩthya opinion poll. Na ndwĩ na backup ya party structures. Kwoou no nginya twĩkũlye siasa sya Kenya sivangĩtwe ata. Na kĩla twĩsĩ Kenya, wona tũkuluvu tumĩla kũndũ, twĩthaa twĩ na mwene. No nginya mwambĩsye ĩkũlyo mwene nũũ. Kwoou vai mũndũ wĩkala nthĩ mana akasya, yu ningĩ ngwenda ũsakũa presidential candidate. Kũitonyeka. Kwoou kethĩa isu nĩ ngiti ũkũma, mwaĩlĩte ũkũlya mwene nũũ, mwene wa ingiti nũũ. Nũndũ no nginya syĩthe syĩ na mwene. Na wona ĩthĩtwa ndikũlya ĩkũlyo yĩĩ ya, ta yu ũmũnthĩ twona entourage ila sikethĩwa na Sifuna. We Sifuna nĩwe ũkũfund kĩndũ kyu? Linda Mwananchi mo meũfund kĩndũ kyu? Mwene woo nũũ? Nũndũ ti mo meifund. Na kĩu no nginya twĩthe twĩsĩ, nũndũ wasisya track record ya Sifuna, ũndũ ĩkalĩte siasanĩ, na campaign ila makwete kwĩka na mobilize ila mekwĩka. Ti mobilization syo mekwĩka. Kwoou mwene woo nũũ? Kwoou andũ aa mekwĩyĩta one term, sijui what advisory Ĩta one term advisory committee. Maitonya kumĩla from nowhere matena structure. Kwoou no nginya, ona etha nĩmesa kwĩthĩwa, na ndikwona matonya kwĩthĩwa na influence matena party structure. Nũndũ no nginya ũkasisya structure sya nthĩ iilye ata, na siasa sitũ siilye ata. Kwoou nĩasya election ii kwĩtha ila twĩtawa surprises mbingĩ. Ona kĩndũ kĩĩ tũtina twĩtawa united opposition. It has been there, Kibaki ayũka ũlika yalikĩte oou, na atĩ yo nzĩa ĩsu. Kĩndũ kĩĩ Yaĩtawa Azimio. Kwoka one, ĩla ya Musalia. NASA. NASA. Syonthe itumĩte party nĩ ĩmwe. Kwoou, vai surprise yũka kumĩla katĩ wa yu na election isu syũkĩte. Twĩna mĩthenya yambĩĩsye kwĩtala. Nũndũ twĩlika mwai wa kelĩ. Twĩna mwaka ũmwe na mĩthenya kauta. Andũ onthe ala me wĩanĩ, me silikalĩ, mekwenda kwĩkwĩtya ivĩla ĩmalĩte kũ resign. Twamina mwei wa kelĩ, ĩĩ, twamina mwei wa kelĩ, immediately no nginya party syĩke nominations. Kwoou vai kĩndũ kya surprise vaa. Na kĩla twaĩthĩa tũyĩkũlya mũno, na ivo ngwĩw'a twĩna mũisyo mũnene ta mbaĩ. Na nĩasya ndeto isu Innocent waweta mũsumbĩ vaa, no nginya tũkamĩsũanĩĩa mũno. Ũu ithyĩ twenda kĩvĩla kya ũsumbĩ ata? Tũinesa wĩ Mombasa, tũinesa kwona serious mobilization. Nĩ Ngai twonete Mheshimiwa Kalonzo na timu yake Kũtwĩkie ata, Mombasa. Kũtwĩkie ata Linda Mwananchi mo meka rally mbingĩ kũte asu metwa United Opposition? Kũtwĩkie ata? Nũndũ wasisya ratiba yoo, kĩla kyumwa kana kĩla syumwa ilĩ, me katika region tofauti. Ona kũla mekwĩ mavia, nĩ makeũi. United Opposition yaĩ Kisumu. Yaĩ Kisumu, ĩketya kula. Okay. United Opposition, melewi Rift Valley nthĩ. Nakuru nĩyo ngome ya siasa sya Rift Valley. Rift Valley. Melewi vo ĩndĩ, maivo mwaka wĩva? Maendie Wajir ĩndĩ, na Wajir nayo twĩ ngome ya Raila. Na matwĩe me affiliated kwa Raila. Matiie Wajir ngome ya Raila yathimana. Tũyaamona Lodwar. Tũyaamona Lodwar. Haya, mwaenda mina yu. Mina yu. Kwa hiyo ĩkũlyo yakwa nĩ atĩ, Right. Nũndũ iketha nĩwenda kĩvĩla kya ũsumbĩ. Nĩasya mheshimiwa nũkwĩtya kĩvĩla kya Kibwezi. Innocent nũkwĩtya kĩvĩla kya Masako. Ũkamakũlya nĩmesĩ ndata ya constituency syoo. Makamanya, paa ward ĩno neno, neno, neno ĩilyũna. Paa nĩ strengths syakwa syĩ vana na vana na vana na vana. Yu etha nĩtya kĩvĩla kya mũsumbĩ, nĩnĩmambĩte nthĩ. Etha nĩmambĩte nthĩ, nĩnĩendete ku kũla ikula syĩ. Ona etha ndikwĩtĩkĩlwa ngethi introduce. Haya. Thank you. Kwoou no nginya tũkeka masavu makũlũ, tũikũlany'a nesa. Tũtanamba ũsoma SMS, nũndũ nĩona masaa maendee na ũthengea. Ve kĩndũ Mũindo ũneeneie kĩĩ kya Sifuna, na kĩwetwa ngoo mũno. Sifuna nũnookie athĩnany'a na ODM mũno, na ve ĩvinda yĩngĩ twĩ vaa ĩkũmbĩnĩ. Ndĩsĩ nĩ Mũindo waneenie nũwasya kana Sifuna maybe eng'ang'anĩa vu nĩ ODM atiaa mathokoany'a. Yu nũũkie akuthũa na Sifuna na kĩkundi kyake kya Linda Mwananchi, nĩw'ie Senator Godfrey Osotsi ayasya kana nĩmeũseũvya kyama. Na onthe wamethukĩĩsya measya, adui ni mmoja, ni mjamo mmoja tu, etawa President William Ruto. Na no mamwĩnũkasya ona vailyĩ ata. Maisye nĩmeũkwatana na United Alternative Government. Makwatana nĩ wonany'o wa kana yu nũu kĩĩ kĩthelu. Ĩla one term, ĩla mũtindaa mũyina yu nĩ confirmation, yani katumbwa mũũlĩ nũu nĩkyathela kĩlyu. Asante. Nyie nĩenda ũtavya mwene nthĩ kana Kenyans onthe vala mavika, support ya William Ruto yĩ below 20%. Actually, countrywide. Countrywide. Aiye, ĩsu ĩnaĩ 32 ĩnawetawa ya kyama. Nĩenda ũkwĩa mwĩkati isu, lakini nĩweta ila sya w'o nĩ kana, na nĩkwati ve mwanake ũkeũthiũũka kĩla county o town, akaia akakũlya ĩ, yo mũndũ ũla mũtakũnĩa kula nũũ? Ũkethukĩĩsya akee kũkũnĩthya andũ 10, ona ndakee ũkwata support ya kula ĩmwe. O kĩla mũndũ wamũkũlya ũla ũtakũnĩa kula katĩ wa andũ aa onthe nũũ, ũkew'a o mũndũ asya, etha Ruto ew'a mboveta. Now, what am I trying to say? Mwene nthĩ is done. Nĩwĩsĩ mũndũ ũla ũtakakũnĩwa kula kũtw'ĩka president etawa William Ruto. That one is known. So unity ya Linda Mwananchi Yu kĩla kĩtiele nĩ Linda Mwananchi, alternative opposition, andũ aa onthe makwatĩanĩe. Na nĩenda ũkũtavya, twĩ na thĩna na timu ya Linda Mwananchi. Nũndũ namo nĩtũkwenda kĩla, na twaisye politics nĩ local. Andũ asu ĩmakuĩte kula nzeo sya Western, na ĩmakuĩte kula nzeo sya Nyanza, ila tũtanaĩ nasyo ithyĩ. Na yu me nasyo. Tĩvoya Ngai makwatane, maende makoke nasyo. Na me na kula sya Gen Z na sya youth across the country. Maose kula isu syonthe, wĩthĩe alternative government yĩ ngalĩko ĩno, Linda Mwananchi me vaa, pata woni ũmwe, mane, masisye ũndũ mekwaana ivĩla ila nene syĩ vaya. Na ndimũtavya kĩndũ kĩmwe kĩ vaa, neew'a mũyasya Ai Riggy G akaya ngewa ya shares. I have been in politics now for long. My friend, ekai kũete siasa sya ũvũngũ vaa kwa mwene nthĩ. Vatingwa siasa mesanĩ sya anawa andũ matekwaana ivĩla. Thank you. Kyu ndyakyona. Na therefore there is no crime. Riggy G atasya eenda andũ make mose ivĩla. O naitũ tenda ũthi ũkũkitĩa ũvu Ilovi, tĩ Riggy G wakua syana ata, naitũ Akamba twĩkua syana, tũkaana ũu. Syĩndũ ii syaana ũu, na twethe, that is a fact. Andũ mekaa ũvithany'a vaa ĩtina, makasya isu ti syo syĩndũ ila itũmĩkaa kwaana, lakini nũlilikana vyũ, Riggy G ekũlya Ruto, taanisye Western wamanee na ndwaamanenga. Kũkavika ũmũnthĩ. O na oyu nĩkĩ ivĩla ila sya ministers sya Central itekumw'a? Nĩkwĩthĩwa ve syĩndũ ila andũ mew'anĩte. Kũu tũikakengane. Andũ moke na kula na moke na andũ, andũ mekale nthĩ. Syaanw'e tĩ na thĩna. Bora kĩvĩla kya presidential candidate kĩtiĩwe Mũkamba. Ngewa ĩla ĩngĩ tĩkwenda kũea. Mũsumbĩ, ndatĩka syathi mũno itatũ. Kũkwatana kwa United Alternative Government, o tondũ mekwĩyĩta, na Linda Mwananchi, measya nũ president no enũka. Ndiũkesia Sifuna ĩ, mbĩlĩlyo ndatĩka ũmwe, nĩwete ĩ. Rigathi Gachagua na community yake ya vaya Mũlĩma. Mwa, this election ya 2027, mayĩĩtha mena mũndũ matonya kũũngamya kĩvĩla kya ũsumbĩ, mo ta community. And therefore, kĩla matonya kwĩka nĩ kũnegotiate power. No lilikana Rigathi Gachagua ayĩimpeachiwa, vatw'ĩkanaa nĩweetĩtye 10 billion. Nĩweetĩtye with President William Ruto 10 billion nĩ kana amombanĩsye kula sya Mount Kenya nesa. So, ũmũnthĩ akanengwa ĩ, na ethĩĩtwe ayasya ĩ, mistake ĩla nene meekie nĩ kũkwatana na William Ruto matena structure, matena kyama kyoo. Ũmũnthĩ mena kyama kyoo. Ĩsu nĩ point to ponder, mheshimiwa. Eka nũke kwa Sifuna. Yu Sifuna ĩ. Sifuna nĩ mwanake tũwetete vaa, na nĩ mwanake wĩna future ndaasa mũno mbee wake, lakini nũnawestie opportunity nzeo mũno ũnanengiwe nĩ Ngai. After mũndũ ĩ Raila Amolo Odinga atũtia, Akenya ala manasupportia Raila Odinga na syana ii sya Gen Z, nĩwoonie syekala ĩ nĩ ta syona vala ve Sifuna nĩvo maĩle kũthi. Lakini mũndũ ĩ Sifuna ambĩĩa kũdilly-dally, ayũkĩtĩa kĩvĩla kĩĩ kya ODM. Na yu ookie kwĩvetanga ODM after alũngw'a, na wasisya ũndũ ũkwĩka nĩ ta ũkwete kũplay catch up. Akwete ũsembany'a na ĩvinda nĩ kana, nũndũ nĩkĩ ũtaregister kyama tene? Nũndũ ĩtwĩsĩ, o ũendee na vuguvugu na atongoi, mũndũ mwanasiasa nĩwĩthaa esĩ kĩndũ kĩĩ kĩkanangĩka, nĩlika kyamanĩ kĩĩ. Lakini nĩwona Sifuna ndee na mũvango ũsu at all. Sifuna nĩwona areduceiwe to a tribal chieftain. This week methi kũmbana vaya Ũmbalũianĩ, kyama kyoo malonjie kuma Ũmbalũianĩ. So, wĩsa ĩthĩa ĩ, ĩla opportunity ũnaĩ nayo ya kũgalvanize young Kenyans na Kenya, wĩsa ĩthĩa ooka ta mũtongoi wa nthĩ yonthe, nĩthelile na aconfinewa vaya yu kũsindana na Wetangula na Mudavadi. Vau nĩvo confineiwe. Lakini the thing is, yes. Sifuna ndena structure sya Abaluhya. Yivo, na nenda ũsisye mũndũ ũkwĩtwa governor wa Bungoma, mũndũ ĩ Lusaka. Na ũisisya, Lusaka nĩwe chairman wa Ruto Kumi Bila Break katika the Western region. Na ũisisya structure ila wĩkĩĩte vau. Sifuna ndetonya nasyo, and that one you can take it to the nearest bank ĩla wĩ nayo. So, yu wĩthĩa kĩndũ kĩĩ ũndũ kĩconcoctiwe, Sifuna ndeĩtha na ũla pinya ũnaĩlĩte ĩtha naw'o. Aha, thank you. Yu Mũinde, twĩ vau, ku mũsumbĩ waminĩe amũika ĩũlũ wa ũndũ Sifuna aneena watĩĩi mũno kuma kwĩ amũika. Ĩyo aineena, Taita Taveta nũwetie kana amũika nĩmamũie yu, ũndũ nũkoleitwa SG, akoleitwa deputy minority whip in the Senate. Yu nenda etwe HE, His Excellency. Ĩkũlyo ya mĩtũkĩ nĩ kana isu nĩ reality kana nĩ hallucinations. Gen Z kuma ĩla maakie ĩla revolution ya 2024, na methĩwa mate, nĩasya maĩ successful nũndũ mayaĩ na atongoi methonoete. Kuma ĩla atongoi ma Gen Z methonoie, mwelekeo wa siasa nĩwoosie nzĩa ya mũkondo. Na ala maĩ vocal, ala maĩ na wasya mũnene vyũ, nĩtwĩsĩ amwe nĩmoosiwe nĩ UDA, na angĩ maĩvwa, na angĩ mooswa nĩ ODM, na ala angĩ manyaĩĩka. Na iw'o kwĩw'aa kũyĩwa syaa ndongoi. Musa Mulũ. Musa Mulũ. Ona kau nĩtũkwona kula sya Gen Z nĩsyĩkwĩthĩwa na influence katika mwaka wa 2027. Vai nzĩa kula sya Gen Z na walany'o ũla twĩ naw'o ĩ, sikaiũlika kĩkavũnĩ kĩmwe. Kwoou, ona kau maĩ united 2024, oyu matena structures, nĩw'o nĩw'ie ndasya, twekei kwona kĩndũ ta kĩapeni katika kuma nowhere, kana kuma nzevenĩ o. No nginya ĩtheke kĩvangĩthye. No nginya vethe ve structures. Na andũ onthe ala mekaa planning na strategy ya kĩsiasa, na ateti onthe ala mekwenda kĩvĩla kya 2027, nĩmesĩ vaa vena ĩla yĩtawa constituency, kana akũni ma kula mataakũna kula ĩngĩ, lakini mena wasya. Na wasya wa andũ aa ma Gen Z maina loyalty. Na maina ũla kasumba wa history. Wa history, yu ta ila syĩndũ simwasyaa nĩwokitĩie sijui multi-party democracy. Federation. Maĩ asyae. Kũu maina connection na history. Na ĩvinda yu. Kĩla twĩsĩ, makaiũkũna kula. Lakini nĩ makosa kũassume nĩwe makoka ũkũnĩa kula. Nĩ automatic. Kwoou andũ aa nĩ dynamic, nĩ ũvyũ woo nĩ mũĩ ngalĩko syelĩ. Kwoou no mateme ngalĩko syelĩ. Kwoou ekai kwasya. Na sila maekaa mobilization, naitũ ekalĩ vaa twa analyze. Masya kwao, clean the swamp. The swamp nĩ andũ onthe ala matwĩe siasa. Na wasya woo ndũnesa ũvĩndũka. Ona mũke ũmethukĩĩsye social media, aingĩ wasya woo ndũnesa ũvĩndũka. Measya kana atongoi aa twĩ namo nĩmo kĩsyao kya mathĩna ala twĩ namo. Nĩw'o ngwĩw'a ndyasya, United Opposition, ticket yenyu no kwĩkĩa candidate mũkamasya. Na ala me silikalĩnĩ no mamanthe ticket ĩkama attract. Kwoou Gen Z mai kĩkyondonĩ kĩmwe na mai kĩkyondonĩ kya mũndũ. Nĩtwĩsĩ makaiũkũna kula. Lakini ũndũ makakũna kula, tũkamanya. Kya mwiso, yes, tũsyoke history ya Kenya. Oyu syĩndũ ii tũkwete kũneenea vaa sya United Opposition issue ii nini, no kelele. Mwei wa katano, kwĩana na history sya kula sya Kenya, nĩw'o ikethoonoa. Ĩla deadline ya party nomination na nomination sya candidates yĩthĩwa. Kenya vai decision yaaĩsa kwĩkwa asa asa mũno ya United Opposition. Kwĩna ĩvinda yĩasa katikati wa ĩla manominate na ĩla kweekwa election. Na kĩtumi kĩnene kĩtumaa United Opposition ĩtasinda Kenya nĩkyo kyu. Nũndũ mokaa kũlasimĩthw'a nĩ timeline ya katiba. Na malasimĩthw'a mayĩkĩwa katika mũtwaano ũte na wĩw'ano. Na mũtwaano wĩna mĩkũngũlan'yo mingĩ vyũ. Na vau maivalũkĩla vo. Na vau mavalũkĩla. Azimio yaĩ na mwanya wa kũsinda. Ũw'o, yaĩ na mwanya wa kũsinda. Lakini yasindĩiwe nũndũ yakrakiwe ndatĩka sya mwiso, Mheshimiwa Ruto aendie na oosa. Oyu, andũ ala ma UDA nĩmesĩ candidate woo. Na maimakũlya candidate woo nũũ. Na kĩndũ kyonthe kĩla mekwĩka na campaign syonthe ila mekwĩka nĩmesĩ candidate woo nũũ. Na andũ ma Kenya nĩmesĩ candidate wa UDA nũũ. No kĩla mateũmwĩtĩkĩla, no kĩla mena maũndũ moo, lakini nĩmamwĩsĩ. Kwoou United Opposition, na kĩla tũnekalile vaa tũnawĩtie. The earlier the United Opposition comes together, na meka decision tene, mandeclare andũ ame, ũũ nĩwe candidate witũ, nĩ kenda methĩwe na ĩvinda ya kũseũvya timu, ya kũseũvya cohesion, ya kũmantha andũ ala maketha katika agent moo naũ. Kwĩ tene. Constituency nĩ ũla ũketha vo. Kwĩ tene. Nũndũ UDA ta yu wasisya Makueni, UDA nĩvangie candidates moo onthe. No nginya mũndĩtĩkĩlana namo, lakini mavangie. Nĩmaisye senator witũ akethengany'a. Nĩmaisye governor witũ akethengany'a. Masakũ nĩmawetete. O yu already ivĩla syonthe ila mena interest. Nĩmawetete candidates. Ũnũseo we ũtangasa kwĩ tene. Yes, nĩmawetete candidates. Thank you. Ũu mwĩtĩkĩlana namo, mũleane namo, nĩtwĩsĩ candidate now. Ĩĩ. Yu, nenda tũsome feedback ya mũsyaĩĩsya ũla ũtũsyaĩĩsye kĩwĩonĩ kya ũmũnthĩ. Na ndanamba ũthi vau, ĩthaũ ya World Cup nĩendee, Spain na Argentina nĩ finals, nĩ vathei kwa vathei, na ĩndĩ andũ ma Masakũ mena ũtanu nũndũ silikalĩ ya kaunti ya Masakũ nĩyĩthĩiwe ĩyamba screens across the sub counties syonthe vaa mũsyĩnĩ wa Masakũ. kũya Tala, Kangundo, ku kw'onthe, Mavoko, kwĩna screens. Weta Masii. Ĩĩ, ona Masii, ĩĩ, kw'onthe, nĩkwatye mũsumbĩ uma ngalĩko ĩsu nĩweona kĩu. Na ĩndĩ ĩthaũ nĩ ndatĩkanĩ ya 53, nĩ finals, na nĩ vathei kwa vathei. Kwa ala twĩ vaa ĩkũmbĩnĩ, ala twĩ mashabiki ma mũvĩla, no nginya wĩsethĩa nĩtũendee na kwosa updates na maũndũ mailye. Yu nĩendaa kũsoma maũtũmani, na nĩenda kwambĩa na YouTube. Ũmũnthĩ nĩenda ambĩa na YouTube, Mũtongoi TV stroke FM Official, na ĩndĩ nĩngũka Facebook, Mũtongoi TV, na ndyosa maũtũmani kwa 23915. Kwoou semba yu ti ũtũmani waku vau, ethĩwa ve ũtũmani ũkwenda ũvikya ĩũlũ wa maũndũ ala tũendee ũneenanĩsya savalĩ ya mũsakũani mũnene wa mwaka tũendete. Ve mũndũ ũkwasya kana kule Ol Kalou, fundi wa siasa alipatana na foreman. Syĩtwa Charles Makau. Nyie ũmũnthĩ nĩendaa kwona ũla Kilonzo wa Taali easya ata ũndũ wa elections sya Ol Kalou. Last week aumie vaa, atwĩte kana UDA nĩyo kũsinda. Urban easya, ũsu wa opposition ena ũvũngũ mwingĩ, propaganda mbingĩ mũno na argument sya. Urban, Aaron Sitola easya, kwani lazima UDA isinde kĩla vandũ? Ũndũ ũlei mekwasya. Ũsio kũla kwani lasima UDA ĩsinde kĩla vandũ. David Mutinda nake asya, Erastus, tavya Mbalũka kana maikwona Ruto ta totonya kũwa ũmwe wa United Opposition leaders before 2027. Mbalũka ĩsu nĩ ĩkũlyo yaku ĩkũlw'a, mwĩkwona Ruto president ũtonya kũthooa ũmwe wenyu kuma ngalĩkonĩ ĩsu. Nake mũndũ ũnwĩtwa David Mutinda, Erastus tavya mũnaa ũsu wa UDA mekũma melĩka UDA nĩ nthelu, kwoou nathame kwĩ tene. Nake Joseph Kakai, Ndeke Kakai asya kũlya mũsumbĩ ala manena ngalĩ nziũ naaũ na manaumĩte va, na kũneena na kũneena mũuo, okay. Nake Julius Mutwe asya, Mũtongoi TV live from Kathemboni, Machakos Town. Salimia watu wote Kathemboni na usalimie Mbalũka sana. Erastus, Julius Mutwe, asante. Timothy Sile asya, Erastus, UDA ona Ũkamba nĩ ngw'ũ na mathiko mayo nĩ ma 2027. Jacob Mulei asya, Erastus kũsinda kĩvĩla kya Ol Kalou nĩ wonany'o wa kana 2027 UDA ĩkenũkw'a mapema nĩ alternative government ĩtongoew'e nĩ Doctor Stephen Kalonzo Musyoka. Mbalũka nĩwĩsĩ siasa, asante. Charles Ndeti, Erastus Mbalũka aathĩte katĩ nda ũsu, esĩ ũndũ nĩsĩ. David Mutinda, Ezekiel asya, ambia Kalonzo aamke, anangojea kuletewa kura, atembee another counties. Erastus kwa kũlya mũsumbĩ, yo ĩla Gachagua mekaa campaign Mũmbũnĩ, endaa kyaũ? Aha, ĩa mũsumbĩ ũvũngũ wake tũwene mũno. Aha. Daniel Kyalo asya, nauliza nani? Oh, kwani Kalonzo haendi kufanya kampeni Kisumu na sehemu zingine? Kalonzo amelala, mkicheza Sifuna atakuwa na nguvu kuliko Kalonzo wetu. Watu wengi wakasema Kalonzo. Okay, ũsu eneena kĩla mũsumbĩ ũkũwetaa. Erastus kwa kũlya mũsumbĩ, MP wa Kibwezi anaisye ivĩla sya Makueni syonthe nĩ sya UDA, kwoou tavya mũsumbĩ tũmwene mũno. Ũsu nũnaisye David Mutinda. Asya, MP wa Kibwezi. Kibwezi ve East na West. Benson Mwanzi, we mũsumbĩ Ruto atethetye Ũkamba na kyaũ? Ekai ũtetea Ruto nũndũ ve na mbesa mũnengawa, ona mwasya ata Ruto lazima aende nyumbani. Live from Kibwezi, Kibwezi West ni one term. Ũsu etwa Blaze Mungai. Kibwezi tuko live. Doro, Doro. Benson Mwanzi, ĩa mũsumbĩ, mũndũ w'onthe ũyũ ũkwasya Ruto nĩ mũseo, tũthĩnĩte mũno, tayari ashaenda nyumbani huyo. Okay. Nyie ta Benson, nimetulia juu najua Ruto ashaenda nyumbani 2027. David Mutinda, Erastus tavya mũsumbĩ, Akenya nĩmanoete nĩ ũsumbĩ wa Ruto, kwoou mũtavye ũsumbĩ wa Ruto ũkaathela ta ũla wa Moi. Eka nĩsome ala ndanasoma nĩ kenda nĩthi YouTube. Ve mũndũ ũkwĩtwa Julius Nthenge. Mĩsakwa ndiakua yonthe Ol Kalou, ndiakua yonthe Ol Kalou nĩetete Ũkamba one term. Julius, ũsu Julius Nthenge, nake Julius Mũtĩsya easya atĩĩ, ũla ũkoka na UDA akavalũka vesoleka mũndũ. Ũsu etawa Kyalo, e ngalĩko sya Wajir County. Asante. Kioko Mulwa, ndeto isu syaneeniwe nĩ mũtongoi ũsu wa Mlima kuhusu ivĩla sya Ilovi yaĩ o ũndũ mũtongoi wasyaa ninyie naĩlĩte kũtw'ĩka flag bearer, na ũu now'o kĩla ũmwe waĩle kwasya, ona esĩ ndavikĩĩa. Nĩ o vaa Syokimau. Kura yangu nakupea Honorable Mbaluka, but jua Ruto ni two term, wa kumtoa Ruto sioni. Kalonzo haaminiki kabisa tena. Sifuna hana nguvu, ana nguvu sababu ako na Gen Z, huwa Gen Z huwa vote. Kwanza place niko vitambulisho hawananga. Ũsu etawa Musyoki Fidel. Nake Patrick Kaluku asya Ruto ni fundi wa siasa. Na akasyoka akasya Kalonzo esũvĩe kwĩkya nza nĩ Ricky G. Asante sana andũ ma ngalĩko ya YouTube. Nĩenda kũsisya yu maũtũmani ngalĩkonĩ ĩno ĩngĩ, nũndũ maũtũmani mũtũmĩte maingĩ. Nũkĩtwosa simũ, na ũmũnthĩ twasya kana wakũna simũ tafadhali, kwa ndaĩa syonthe, ndatĩka 1 nĩ kenda tũnenge andũ aingĩ mwanya ala menda kũneena na simũ. Kwoou waneena wĩtha wĩ brief, syĩtwa yaku, umĩte va, woni waku kana ĩkũlyo, nĩ kenda ũsyaĩthĩa nĩtwasonga na mbee. Tũthi YouTube, Mũtongoi TV. Ve mũndũ ũkwasya Julius Mũtũa, nĩnasoma ũtũmani waku YouTube, kwoou ndiĩsyokeleela. Jonathan Mbuva asya, Erastus, ngetheesya atongoi asu, tavya Mheshimiwa Mbaluka, as long as United Alternative Government nĩmeenda kwĩnũkya serikali, their first assignment should be how they will get the majority MPs, more so how many MPs is Wiper targeting to get outside Ukambani. Lastly, I have much respect for women leadership, but Wiper needs a vibrant SG. SG ndo engine ya chama. Asante, ũsu etawa Jonathan Mbuva, nake Dominic Nzioka ndambũkĩasya, ndikwona Wiper ĩvikya 50 MPs, na nĩkyo ũkwona Gachagua ai control Kalonzo. Salimia Mbaluka sana, nĩ mũtongoi mũseo na wene vaasa pamoja 2027, ũsu etawa Rich Spice Antonio. Nake Samuel Mbũthĩ Njeru, Erastus kethĩa atongoi asu mũno, Ol Kalou outcomes inatufunza mambo matatu muhimu. Number one, that kumira kumira is the only trick, but more importantly, kulinda ile kura after voting. Number two, that the current government is and will use all kinds of bad tricks, including goons and violence, to defeat people's will, and we should be ready for that. Number three, money, in brackets, ketothya, is not everything. Kula, kula kwao, kura kwa alternative government. Hashtag one term. Kuku hukula kwa majirani, lakini mayai hutaga kwa mwenyewe. Hiyo ni 2027 kura tunapea Kalonzo, hata walete milioni. Franco, Franco. Kalonzo siasa syake si nzii mũno, ũsu etawa Daniel Wambua. Asya Kalonzo shida yake ni kushikana na Matiang'i. Aweta ũndũ president ũweta. Alphonse Nzenge ĩũlũ wa Matiang'i. Erastus ngetheesya atongoi asu mũno, nĩenda ũtavye Mbaluka kana United Opposition kana makũnĩthya kura kwĩsĩla online, Kalonzo witũ akooka namba 3, nũndũ akina Sifuna me vau na Gachagua na Matiang'i, so ve na thĩna kwa opposition mwa. Ũsu aetela ngewa sya ũkũnĩthya nĩ ati kula online sya kũmantha nũũ ũla ũkũtw'ĩka flag bearer. Nake ve mũndũ ũngĩ vaa ũkwasya, Salimia, oh, Mulima is too tribal. Moi went with JJ Kamotho for 24 years without Murima. What is new with this? Stephen Mulei. Nake Godfrey Munyao easya nthĩnĩ main switch, main. Asya Ol Kalou ilikuwa kionjo, 2027 Ruto home, nĩ o vaa ngalĩko sya Mũlolongo, ketheka mũno mũndũ wĩ main switch. Na ĩndĩ Rich Spicer, nĩnasoma ũtũmani waku, asya vate Mbaluka, vai ũtethyo Kibwezi kya ũthũĩlonĩ wa sua, that is Kibwezi West. Aya, nĩenda ũminũkĩlya maũtũmani me vano ma ilĩ itatũ kenda ĩmwe itano, na ndyosa simũ kwoou, ambĩĩa kwĩkĩa simũ credit, na ũyũngama vandũ ve network ninyie ũsu. Ruto nĩ mũlee kĩla vandũ, lakini Kalonzo waitũ atembee kĩla kona ya Kenya, na Ol Kalou nĩnonisye kana Ruto, nĩnonisye Ruto kana mbesa nĩtũũya, lakini kura kwa mũtongoi ũkũeleeka. Martin Kalou, MCA ũkĩte ngalĩko sya Mugumoini Ward, kũya Lang'ata. Ũngĩ akasya Mbiũnĩ, Ruto e sawa, stadium ya mbee yakwa Mbiũnĩ, Ruto mpaka 2032. Mbaluka, your assumptions and hopes seems like you are talking as if you have the presidency. Gen Z have not said we whom to support. Watũma ũtũmani waku vaa kwa 2, 3, 9, 1, 5, ndavya wĩtawa ata. Mũtongoi TV, mwatinda nesa, sisi tunasema tuko nyuma ya Kalonzo because Mlima, Western, Central na Pwani twatembea, so tuachane na wivu jamani. Ũsu etawa Susan kutoka Kitui South. Gachagua nĩ kelele, nĩ kelele nthei, vai kĩndũ Ruto mpaka 2032. Lelũ wa Kĩvandĩnĩ mbiũnĩ ũvikĩte va kwĩkĩwa lami. Patrick kuma mbiũnĩ kũ nĩ kwa mũndũ wĩ mũsumbĩ. Ricky G is going to be very slippery and Wiper should not underestimate the Ricky G move. Asante kwa discussion yenu, lakini bado mheshimiwa ndanaelesya ta opposition maumya Ruto. Maumya Ruto meĩka ata tofauti? Aha. Nũndũ Kalonzo mwishowe akakwatana na Ruto. Ona mefanya. Erastus Ngelesi Mbaluka, na wĩ mwĩaĩ, ngwete nesa, ambe kũtina no ĩndavĩsye mũsumbĩ, ona avaka Ruto mauta, no mana esa kũkwatwa nĩ ngũmbũ, aikathĩa Ruto, aikale na Kalonzo tũmwĩsĩ nesa nĩ mũtongoi waw'o, ũsu etawa Jose. Simon Ngeleko, okay, ũsu atũmĩte kũya Mũtongoi FM, yasya Spain to win. Pea Mbaluka hiyo namba niko na, we mũndũ wombea nĩnenge Mbaluka namba yake. Ndũnandavya wĩtawa ata, umĩte va? Okay. Erastus Ngelesi atongoi asu, ndavisye mũsumbĩ Olkarau nĩmanatwonisye ngelekany'o nzeo kana mbesa kana gas, mĩto ti sya twĩtonya kũkũnĩa Ruto one term. Tũtonya kũkũnĩa Ruto nĩ one term, nĩ Joseph Matheka. Ũũ nĩ wĩkĩĩthyo kana serikali nĩ nzinde nginya 2027, nĩ Makueni ye Mulwa. Ruto, tuko pamoja, nĩ Mũnyao Paul wa Ikombe. Kĩthũku ngũkwetye nesa, nĩ vaa Maringo, neteele nose mũsakwa, mũsakwa ti ũsu wĩ naw'o mũvuko, nĩ Joshua Ndeto Mbithi kuma ngalĩko sya Kaseve, kũu mĩtambo yũkĩte nesa, asanti. Nĩkĩ tũminũkĩle yu nose simũ, nũkĩte ose simũ yu. Ĩĩ nĩyakĩla mũno yathi kũasa. Yandwaa message sya kwakya. Kae, okay. Aya, kanĩminũkĩlĩlye. Kelvin ndiasya wĩ ready na simũ. Ndũvaa nĩkĩ tũminũkĩlĩlya maũtũmani ma 2, 3, 9, 1, 5. Okay. Kajeti kamba ete tu issue kidogo lakini. Alright. Ve mũndũ ũkũmbĩa Erastus kethĩa atongoi asu mũno Mbaluka nĩ namwona ũmũnthĩ Makĩndũ mũkethye. Kwĩ Makĩndũ? Nĩ Makĩndũ. Okay. Syĩ mũsyaĩĩsya wekũmbĩe asya ainaku ngalĩko sya Makĩndũ. Tavya mũsumbĩ atavye UDA mevangĩte ata na kwekana na opposition. Wĩwonene ngewa sya UDA iko na wenyewe nĩ Paul Mũnyalonge kuma ngalĩko sya Mwingĩ. Aha, Mwingĩ North. Aya, twose simũ yu. Twamba ũvikya vau ngalĩko ya SMS. Nĩtweka justice. Tiw'o Kelvin? Twose simũ. Twĩna simũ? 0792792553, 0792792553. Kũna simũ, theesya wasya wa TV yaku, nĩ kenda wĩsĩthĩa nĩtwew'ana nesa ũndũ vaĩlĩte. Ũndavya wĩtawa ata, umĩte va, woni waku, kana ĩkũlyo, na kwa ndaĩa, ndatĩka ĩmwe ĩmwe, nĩ kenda wĩsĩthĩa nĩtwaĩlya maũndũ nesa. Hello, Mũtongoi. Hello. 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 Kelvin wasya ndũmbikĩa. Hello. Nĩneena nao. Hello. Yes, nĩneena nao. Mwakavi kuma Kitui. Karibu mũno ĩkũmbĩnĩ. Eka kwĩyĩthukĩĩsya. Mwakavi. Eka kwĩyĩthukĩĩsya Mwakavi. Ĩĩ, mwatinda ata? Nesa tyo inyw'ĩ? Twatinda nesa. Ĩĩ. Eka kwĩyĩthukĩĩsya. Kelvin. Mũsyaĩĩsya ũsu Mwakavi kuma Kitui, nĩtũenda ũkwĩw'a, lakini nĩtũ struggle mũno. Ve na vinya, tiw'o? Ĩĩ, mwa tafadhali, wakũna simũ, eka kwĩyĩthukĩĩsya. Nũndũ wayĩthukĩĩsya, twĩtinda vaa na tũikewa vaa kwa ndaĩa wakũna simũ. Neena. Hello, Mũtongoi. Bwana Kĩthũku, watinda ata mwa? Nesa mũno, Mwendwa Jackson. Nakwa natinda nesa, nĩ ngalĩko sya Kiambu. Karibu, ndatĩka ĩmwe yaku mĩtũmĩe nesa. Ndatĩka ĩmwe nĩmĩtũmĩa nesa mũno, eka nĩnenge andũ ala angĩ mwanya. Ĩĩ. Ve kĩndũ kĩthũku kĩneekie vaya nini Ol Kalou. Ve kĩndũ kĩneekie vu na kĩsomethisye serikali yĩvo ĩsomo ĩnene mũno. Meta mbesa, manengane mĩthĩnzĩo, ambapo nĩ ngasi, mattress, na ũu w'onthe mwene nthĩ ake ti yu makwenda. Nĩ wathi oyu ũkwinwa vaa kĩĩmanĩ. Makwasya nesa vyũ. Nĩmesĩ ũla matakanyuva, lakini mayĩsĩ ũla makanyuva. Kĩla kyũnini nĩ ĩva ndeto sya Mũinde. Asya nesa vyũ katika ground kũsũkasya kwa kũsakũwa kwake. Ona ti Mũinde nĩasya nĩ mũtongoi ũsu ũngĩ wa United Opposition, nĩ alternative government. Ti lazima Gachagua ndio yona ushawishi, lakini anokie kwĩthĩa United Opposition yo na ngwatano yoo, ĩna yo strong, anokie kwĩkĩa vinya vo. Ĩĩ, mina. Yu kwoou without Gachagua, mwene nthĩ vaa ve ũndũ winie wathi waĩtye atĩĩ, nĩtwĩsĩ ũla tũtakanyuva, lakini tũyĩsĩ ũla tũkanyuva. Of which Kalonzo nowe katĩ wa andũ asu onthe ũkũfiti. Kĩngĩ, ve mũndũ neew'a mũsyaĩĩsya kana mwĩthukĩĩsya wĩ ananeenea ngewa ya ũvoo wa ngalĩ nziũ sinooneka. Kyu ti kĩndũ kĩneenea mũno ĩũlũ wa ngunzi, twĩthĩĩte andũ aa mayĩyĩkanĩsya mũno serikali na opposition. Ũla ũkwenda ũmanya nesa ndasome o ngaseti, ngalĩ isu inaĩ nziũ sinavĩsya aũ, na serikali yeeka kwasya kana ndĩsĩ ũvoo wa ngunzi, nũndũ ngaseti nĩyĩeleisye nesa vyũ naaũ ala manaĩ na ngunzi. Ĩĩ. Thank you. Ĩĩ, kĩngĩ kĩthũku ngwasya nĩ mũvea mũno vyũ, na nĩnakethya, etawa Atendeli syĩtwa ĩyũlaa nĩkothoa mwĩta mũnene. Ũsu wa syũ kwa yũngie. Nĩnamũkethya, no nena, no twosoo mũsakũa, nethĩa nde ngalĩko ya kina Kalonzo. Kũethaa na tũmũsakũa. Nũsũvĩaa mbaĩ mũno. Thank you, thank you. Nĩwĩaa mũyo nĩwe, na nĩendeea nenae katĩ. Aya, katũnenge ũngĩ mwanya. Aya, simũ ya kelĩ nĩ mũyo mũno Jackson. Wakũna simũ ĩnene ta Jackson, ũnyive, ũmyutĩte wasya wa TV yaku. Kana sĩthĩe twĩw'ana nesa. Nenga simũ ĩngĩ. Simũ ya kelĩ nĩyo. Nũndũ ũla wa mbee twĩ nesa iw'ana. Hello, Mũtongoi. Hello. Watinda ata? Nesa, we watinda ata? Nesa vyũ. Nesa mũno, karibu ĩkũmbĩnĩ. Ĩĩ, asanti, nĩngwene nesa, ngwĩlolete vyũ, nĩ kuma kwa Ndava. Ĩĩ, vu nĩ va? Ngũ Masũmba ward, kwa Mheshimiwa Mbaluka, ũla ũkĩte ta MP, mũkethye mũno. Asante. Ĩĩ, na ĩmwe ndĩmwĩkwetye mũno, na ĩmwe e Mheshimiwa Kalonzo asungũke kĩla vandũ vonthe akĩkwenda ũtembea. Ĩĩ. Na nĩtũmeteelete mũno matembee kĩla kĩsionĩ kyonthe, ikonĩ ila sya nthĩ syonthe nĩsyĩkwenda Kalonzo oke ta president. Ĩĩ. Ĩĩ, ũsu nĩ kĩko wake. Nĩlo notie Mbaluka nake asungũke vyũ nĩtũmwenda ta MP wa Kibwezi West. Nĩweew'a. Na ĩmũkethya mũno, nĩnĩmwĩloelete mũno, Thank you. Nĩloelete kuma. Kethany'a mũno Ngũ Masũmba. Asante. Aya, twose simũ ĩngĩ. Nĩtwakũna wa Kiambu, Kitui twĩ na mwĩw'a, Makueni nĩtwamwĩw'a. Ehe. Simũ ya katatũ ya kuma va? Nenga simũ. Hello, Mũtongoi. Hello, Kĩthũku. Ĩĩ, watinda ata we? Natinda nesa yu ĩ. Ĩĩ. Ndombongelesya Mũinde. Aketheka. Natinda. Aha. Yu ĩ. Ĩĩ. Ve mwana ngwona vu wa UDA. Ĩĩ. Na mwana ũsu wa UDA ndaekane na ũvũngũ. Kala ta yu ĩtwonie o yu ndatĩka syĩ inathela ĩtwona ũki. Nĩnoona mĩtandaonĩ kĩla kĩnaendee. Silikalĩ no ĩkũnie kĩĩ o twene nesa live. Mpaka ona ngalĩ ila nziũ. Ĩĩ. Kwoou ndaekane na ũvũngũ kya kelĩ ikũkũna kula ĩ. Ĩĩ. Nyona ngakũna kwa. O lelo ũla ngesĩla nendete ũkũna kula now'o ka wele ũndavya ĩ. Maseũvya oyu, no mana. Na kĩngĩ ngwenda ũmatavya nĩ kana ĩ, maekane, yu ta yu silikalĩ yekane na ũvũngũ wa ũtũkenga ngundi ngundi. Ĩĩ. Aya. Malelũ kũu kwitũ now'o manangĩkie. Even nĩmambĩĩe ũseũvangya ũu ũu Njaro Njaro, lakini mekale mesĩ no one term. Thank you. Wasya umĩte va? Nĩ Mwongela kuma Mĩkũinĩ. Mĩkũyũnĩ? Mĩkũinĩ. Mĩkũinĩ, Mĩkũinĩ. Mĩkũinĩ. Kwa Mũinde. Ĩĩ. Ĩĩ. Ĩsu Ũkamba. Kwitũ. Oh, hapa Kaewa? Mĩkũinĩ. Oh, yes, yes. Mĩkũinĩ nĩyo ndũa mwiso Mũvũtĩ. Ĩĩ, Mũvũtĩ kĩĩma kĩmwe. Mũvũtĩ kĩĩma kĩmwe. Nĩmo mũvakanĩte. Okay, thank you. Aya, simũ ĩngĩ. Tũkĩte nesa yu. Tiw'o, Kelvin? Tũkĩte nesa. Hello, Mũtongoi. Hello, Mũtongoi. Nĩneena nao. Ũneena ĩ? Ĩĩ. Na Patrick Mwinga kuma Kasikeu. Kasikeu kũya kauntinĩ ya Makueni, karibu Ĩkũmbĩnĩ. Ĩĩ, ndiũĩ. Nenda ũkũlya mũsumbĩ ĩkũlyo namũkũlilye ĩngĩ. Mũkũlye. Ĩndĩ we, kenela ndwĩ noyo ũĩ. Nũndũ isamũ tũtewa vinya. Na nĩĩw'a ĩsavoti silikalĩ wĩkw'o. Aya, kwĩ kũlya ya mbee. Ĩĩ, ya kelĩ ĩva? Woni, ũyũ ũngĩ woni. Ndiũĩ. Wasisya katika ka United Opposition. Ĩĩ. Agenda nĩ kunya Ruto. Nũndũ maisha nĩmetie. Ĩĩ. Sifuna makwete kĩu. Gen Z ikwete kĩu. Na ĩndĩ wasisya onthe melekelye kw'oko vala ve mũkamba ũla witũ wĩtawa Kalonzo. Ĩĩ. Kw'oko kwete kĩla kĩ itatũ. Ĩĩ, tiko tũkwasya ĩ. Ĩĩ. Yu ĩla andũ meetha ma ũsumbĩ ũkĩtovoyanw'a kyathĩ. Na mbaĩ syoo. Thank you, thank you. Nĩwatilĩkĩla, lakini ũtũmani wake nũvikie. Aya, twose simũ ĩngĩ. Syathi mũno ilĩ yu. Ũndũ nona twĩ almost midnight. Yes, simũ. Nda simũ. Kelvin, nenge simũ ĩngĩ. Yaya. Na ĩndĩ twendee na kwosa simũ, twendee na ũminũkĩlĩĩlya kwosa simũ. Kenda wĩsĩthĩa nĩtwasyoka atongoi masũngĩe makũlyo, na tũiminũkĩlĩĩlya kĩlungu kya ũmũnthĩ twĩvika mwendonĩ wa saa 6. Na ĩndĩ tweteele simũ, kana nĩsome maũtũmani o manini vaa, nũndũ ve andũ matũmĩte maũtũmani kwa wingĩ. Erastus kũkethya mbalo. Okay. Hello, Mũtongoi. Hello. Nĩneena nao. Ĩĩ, Mũtongoi TV ũneenete na Mũtinda. Ĩĩ, Mũtinda umĩte va we? Nyie nĩkwitũ Makueni, lakini ngũsyalĩte live nĩ Ilovi. Thank you. Karibu Ĩkũmbĩnĩ. Nĩendaa kũkyangĩa mũtongoi ũsu ũmwĩta mũsumbĩ wa UDA vau. Nenda ũmũtavye kana ũmũnthĩ ũneyo ĩla ũsakũani ũla ũne Ole Kalao nĩtũnonie kana tũnanengiwe ĩvunzo ya kana nĩtwaĩle kũya kĩla tũũnewa, lakini kula nĩtwaĩle ũnenga ũla tũkwenda. Ũla twonaa tonya ũtũtethya. Ĩĩ. Mwaka wa 2022 nĩtwakũnie kula. Twaĩ na Laila ta Akamba na Kalonzo nũkwatie Laila myaka 5 continuous, silivu 5 continuous. Ĩvinda nĩvikie ona ngalĩ ĩngĩ kũkwata Kalonzo kw'oko. Ĩĩ. Na neew'a e complain njo ya Sifuna atĩ Gen Z tũyĩ na mũtongoi witũ. Onenza atongoi ala matũtongoetye ĩvinda ya Gen Z, silikalĩ nĩyoosie nũndũ wa kĩla kyaendeeie. Yamanenga wĩa. Na angĩ maĩvwa mekana kĩla twaendeesye. Itũ ta Gen Z nĩtwatiiwe na Sifuna. Ũmwe na Sifuna, we wĩ Gen Z? Twĩna, nĩ Gen Z. Ũmwe na Sifuna? Twĩna Sifuna itũ nĩw'o w'o twĩasya sisi ndo Sifuna. Asante. Thank you. Na ndisyoka ndikwongela kana, ndisyoka kana ũtongoi wa Ũkambanĩ. Wĩmina. Ũtongoi wa Ũkambanĩ, itũ nĩtwene ta Kalonzo kwĩntha e mũtongoi 2027. Na ĩvinda yake nĩvikie. Aya. Ĩvinda yake ya Kalonzo nĩvikie. Asante. Na ndũkandilile kĩndoko namba ũneena vaini, mheshimiwa. Mina, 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 tafadhali, masaa mathela. Na nĩsaanĩw'a CS wa security aivanga nĩmekwĩka uchunguzi nĩ ngalĩ ila tũnoonie Ole Kalao. Kĩĩkya syĩndũ ĩũlũ, kyomĩsya andũ. Na twĩo station ya NTV nĩyonanĩtye nginya number plate na ene ngalĩ. Ndyĩsĩ vala tũendee, lakini matwetele 2027 ĩtũkĩte. Mwĩnamo. Na UDA no menũka. Ve mũtongoi ũsu asyoke Ũkambanĩ nũndũ ngalĩ ĩla ũlikĩte yũkĩte kuma. Thank you. Athimwei mũno. Aya. Kevo ũsu wa Mwangala kyendiwe. Anena ndatĩka ilĩ. Nenge ya mũthya. Lakini o anena ndeto nũmye mawoni make. Nĩsyo twasyaa kĩla woni mũnenge ndaĩa. Nĩkyo kĩtumi twĩthaa vaa tũkaneenany'a. Simũ ya mũthya yu. Tiw'o? Hello, Mũtongoi. Hello? Hello? Kongonena nĩ waka. Nĩneena nao. Wĩneena na Kambua kuma Kitui. Yes, Kambua. Karibu ĩkũmbĩnĩ, Kambua. Ĩĩ, nyie mawoni makwa. Nĩkyangĩa ngalĩko ĩno ya Kalonzo na athiũke. Athiũke mũno etye kula na akĩlika andũnĩ nĩ kenda tũmanye kana nĩtũkosa kĩvĩla 2027. Ĩĩ. Ĩĩ, kĩla tũtonya kwĩw'a mũyo nĩ athiũkĩte nĩ kenda tũkamanya kana nĩtwosa ũtongoi 2027. Nĩ mũvea mũno Kambua, umĩte Kitui ngalĩko yĩva? Umĩte Kitui Kĩsasĩ, na ĩndĩ nĩ vaa Ilovi. Ah, Kĩsasĩ, thank you. Ĩĩ. Aya, nĩ mũvea mũno Kambua. Kambua nĩwe watũvingĩa. Na nĩ mũvea mũno kwa ala mwakũna simũ, na kwa ala mwatũma ũtũmani kwĩsĩla 23915, kwĩsĩla Facebook na kwĩsĩla YouTube. Nĩtweew'a mawoni menyu na makũlyo menyu. Yu nĩenda kũnenga atongoi mwanya, na mosethĩa nĩmamũsũngĩa o kwa mĩtũkĩ. Ndatĩka ilĩ nĩkwata syĩtha syĩ mbĩanu. Mheshimiwa Mbalũka, twambĩĩe naku. Asu nĩmo ala matũsyaĩĩsye. Amwe katĩ wa ala matũsyaĩĩsye. Asante. Nyie nasya kana nĩneew'a advice kana mawoni ma mwĩthukĩĩsya. Nũkwenda mũno kwona kyama kitũ kya Wiper na mũtongoi witũ Stephen Kalonzo Musyoka ethiũũka kũndũ kwĩ kĩvathũkany'o, nĩ kenda mew'e mayona kana Kalonzo nũkwĩtĩkĩlĩka kĩla vandũ, na nasya kana kĩu nĩmũkyona very soon. O ĩla ĩngĩ tũnaĩ Mombasa, na nĩtũũsyoka nĩ kenda wĩthĩe andũ nĩmalika kũla kũngĩ kwaĩlĩte. Kĩla kĩngĩ nĩtweew'a kana mwene nthĩ nũkwenda tũvange team ũndũ Jubilee ndwamekwĩtwa, metwa atendi kyama kĩkĩ yolile, UDA, yendee na ũvanga, yendee na ũvanga, yendee na ũvanga timu yao Makueni, na nasye tũtongoew'e nĩ captain witũ, governor ũla wĩvo, Mutula Kilonzo Junior, nĩnĩsĩ nũkũtũtetheesya kũvanga nesa wĩthĩe nĩtakwata timu nzeo ya ũkwata Makueni, nĩ kenda tũtũnge focus yitũ ithyonthe kũtetheesya Kalonzo outside Ũkambanĩ. Naku mwĩthukĩĩsya ndikũtavya, na enyu nĩtũũmũkũlya kwa ndaĩa, pingai vaa mũsyĩ vyũ, o tondũ ũtesa kwĩw'a kyama kĩngĩ o na kĩmwe kũũya Rift Valley kĩtĩewa ngewa. Andũ asu menda ũtongoi na mayenda ũndũ ũngĩ. O naitũ tĩenda kĩvĩla mwa mbaitũ tũikwenda ũndũ ũngĩ. Kwoou andũ ala meũka na syama ingĩ na wĩa ũngĩ mwingĩ, mavundĩw'e lesson, matavw'e nesa ki kana ithyĩ tĩenda kĩvĩla kya ũsumbĩ. Na kwoou syĩndũ ila ingĩ tũikwenda ũsyĩthukĩĩsya. Kwoou mwĩthukĩĩsya naku wĩ na responsibility ya tawe ta mũkũni wa kula kũ make sure nĩmũtũkwatĩe ground, naitũ tũithi tũkamanthe kula outside Ũkambanĩ. Asante. Asante. Aya. Aha, mũsumbĩ. Asu nĩweew'ie nĩ nthĩ, mpaka amwe maũkũlya, na nĩ mũkũni wa simũ asya no waũkũlĩtye ĩngĩ. Ndũtwaa Kenya ĩvo we. Mũsũngĩa, nona mũsũngĩie ĩngĩ. Nĩngũmũsũngĩa. But ve mũkũni wa simũ ũkũlilye ũlelo wa kĩvandĩnĩ, kwĩsĩla mbiũnĩ, kũi mpaka kwa Mwaũra ũvikĩte vaa. Nĩenda ũmũtavya kana lelũ ũsu ũendee, contractor e on site, na nũminie ũseũvya iao. Iao mpaka vandũ vetawa Kathama nĩ nzeũvye, na lami ũendee na kwĩkĩwa. So it is ongoing, na nĩ project ĩkũtethya mũno andũ ma Ũkamba, kũ connect Ũkamba na Kĩkũyũ, nũndũ vaya kwa Mwaũra yendete umĩla Ndonyo Sabuku, ĩĩ, na Kĩkũyũ nĩtwĩtha twalingĩwa, na ĩsu nĩyo unity ĩla tũkwenda. Ti ĩĩ ya makasini ya siasa tũtesĩ nĩ ya kyaũ. Ĩĩ nĩyo unity ya kũ link traders sya Mwala, sya Masakũ, na sya Kĩkũyũ. Ve ũũ ũngĩ ũkũngũlya ũvoo wa maũndũ, nenda ũkyosa generally nĩ cost of living. Ngarama ya maisha, vai mũndũ ũkũlea nĩw'o yĩ ĩũlũ. Lakini twaĩle ĩtha tũyĩkũlya itumi sya ngalama ya maisha kwĩtha yĩ ĩũlũ nĩ kyaũ? Ti William Ruto ũnatumie vetha ve kaũ wa Israeli na Iran na America nĩ kana mauta mambate. Nĩtwaĩle kũmanya kana silikalĩ wa Uhuru Kenyatta ũla waĩ vo watiie ũkovete mbesa itanaĩ vataĩ mũvango wa syĩvo ata. Ũmũnthĩ twĩ na debt ya 13 trillion. Mbesa twĩ imwe tũtesĩ ona syakovawa syũkũkũna wĩa mwaũ. Na nĩkyo kĩtumi nyie ona nĩ UDA ngwasya ĩ, nĩtwaĩle ĩtha na audit ya debt ĩla twĩ nayo. Tũmanye ũndũ twonie kĩmwana kĩĩ kĩnesa kũiwa vaya Senegal kĩthĩka. Audit ya mindo debt ĩvw'ana ata, tũmanye ila syatũmĩwe kwa nzĩa yaĩlĩte na ila tũtaĩle kũĩva nũndũ twaĩlekana nasyo. Number three nasya ĩ, of course, nĩneew'a o akũni ma kula makũna, lakini Akamba twĩ need kũ understand kĩndũ kĩmwe. Kwĩ andũ ũmũnthĩ me vaa Ũkamba meũtwĩtya kĩvĩla. Nĩwĩsĩ ĩthĩa ĩ, mũndũ easya ene eenda ũ MP wa Mwala, eenda ũ senator wa Masakũ, lakini ndeelesya ĩ, yo akeeka ata? Aesakũa nĩ kana oke kwĩka ata? Kĩla ũkũweta no kũweta ũvoo wa kyama. Ĩvinda ya Kalonzo nĩyĩvikie ya ũsumbĩka. Ĩvinda ya Kalonzo nĩyĩvikie. Twĩ need kwĩthukĩĩsya mo atongoi makoka kũtwĩka ata? Nũndũ nĩwona ĩ, twĩsakũa andũ ũkesethĩa mũndũ asakũiwe akeka ata, ti ta wĩsĩ agenda. Nũnonie, na nĩtũnawetie kĩndũ kĩu. Mũyũmbe ũmwe wa kũũ kwitũ aithi mbunge akaneena ũvoo wa budget, akaea ngewa ĩtesĩ. Na waipa tafadhali, nĩmũtũkĩĩthya aibu ta Akamba. Twĩthe na atongoi meũkwatya ĩ exactly what we are doing. Asu aseo mũkawaiva. Mwene mũkawaiva ndũkanyuva ala mevo. Mwende. No points kadhaa kwa ndatĩka 2 nĩkwatĩ no ũsũngĩe. Twako no mĩtũkĩ, nĩambĩsĩla na ya Gen Z, na isi kula sya Gen Z nĩ open. Nĩasya mũkũni ũsu mwa kula wakũna no kũconfirm tu kana atongoi moo aingĩ mosiwe. Na ĩsu no ĩsomo yĩu maĩlĩte kũsoma. Ĩla mwamina kwonany'a kana mwĩna power na mwĩna influence, mũitiaa mũsyĩ ũte na mwene. Kwoou no nginya mũkavinga mũsyĩ. Nĩkyo kyatumie mũsyĩ ũsu ũlikĩlĩĩlwa na ũkaete mathĩna. Ndikwĩtĩkĩlana nake vyũ kana Gen Z maendie kwa Sifuna onthe. Nĩasya isu nĩ kula open. Na nasya mũndũ w'onthe ũla ũkwĩtya kula, na ũla ũkwĩtya kĩvĩla, ona ethĩwa kya MCA, kya women rep, kya ngavana, mesũvĩane na kula sya Gen Z. Katika demographics na syĩndũ ila twene sya andũ asu, mai loyalty. Loyalty yoo nĩ kwa syĩndũ ila mekwenda. Okay. Kwoou ũsu woo nũvanga mũĩ ũtonya kũtema ngalĩko syelĩ. Ĩĩ. Kwoou tũeke kwona tũkatema kwa Ruto ve voka. Thank you. Kĩla kĩngĩ nĩasya, ve mũndũ waũkũlya, etha nĩtũleana na Ruto, alternative government agenda nĩ kyaũ? Yĩu nĩ ĩkũlyo twethĩa tũwetete o vaa mala maingĩ. Na katika ngusanĩsyo sya nũũ ũla ũkethĩa flag bearer, message yenyu ndĩsĩkĩe. Nĩw'o ngwasya atongoi menyu, ketha meneena syĩndũ syĩ kĩvathũkany'o ta yu, Mheshimiwa Rigathi kwa, o kwa ndaĩa syonthe, ĩla ũngamaa aneena, aesya andũ ma kĩĩmanĩ. Kwoou ithyĩ ala angĩ tũĩ va? Asu alilikanaa twĩ cousins yoo ooka kũu kwitũ. Lakini ĩla waũngama wakwata mic, aya ngewa sya kĩĩmanĩ. Kwoou no ũseo mũketha na nĩwetete vaa, agenda simple na clear, ĩtonya kũteeka kwa mbaĩ syonthe. Na ĩtonya kũteeka kwa laisi. Ĩla mwai kaũnĩ, ndũka underestimate opponent waku. Ona wone mwĩĩ. Kwa mũvũthĩĩsye. Ĩĩ, kwoou kwĩthĩwa Mheshimiwa Ruto nĩwĩiwe o kalaũ, ti kũmini kana nĩumie mathaũnĩ. Kwoou no nginya mũkethĩwa mwĩ o careful. Okay. Na etha ene nthĩ mekwasya one term, matavyei alternative nĩ kyaũ? Aya. Ĩĩ, kwoou ve nzĩa mbingĩ sya ũsinda. No mũsinde kwa kũmobilize, lakini no mũsindwe kwa kũlea kwĩthĩwa na agenda clear. Thank you. Yeah, asante. Yu nĩ saa 6:04, enda tũmineni. Maũndũ nĩ maingĩ tũtonya ũneena, mheshimiwa. Nĩkyo kĩtumie twakwata ĩvinda ĩngĩ tũka tũkaneenany'a. So, nenda tũmine ndatĩka ĩmwe ĩmwe, kĩla mũndũ ndeto sya mũthya tumaalĩte. Mheshimiwa Mbaluka. Asante. Mbee kana ngũtũngĩa Mũtongoi TV mwanya, mũvea wĩ mwanya nũndũ wa ũtũhost ũmũnthĩ, na mwĩthukĩĩsya nũndũ wa ũtwĩthukĩĩsya. Na nyie ndiasya ta ũũ, kĩndũ kya mbee, mũikethukĩĩsye mũno andũ ala meũka ĩsyĩtwanĩ ya athũkũmi ma serikali. kũka kũmatavya ũndũ mekĩte na syĩndũ ila mekwĩka, na mekwasya menda ũkũnĩwa wĩa, kĩthimo kya wĩa. Ithyĩ andũ aa twĩĩnũkya nĩ kwĩtha kwa syĩndũ ila manatwĩkie naĩ. Kĩndũ kya mbee twĩmenũkya nĩ kwĩtha nĩmanendie kwananga katiba kaitũ kala twakitĩie na vinya mwingĩ mũno, na menda kũtwony'a kana andũ neũtũmĩa kĩthũi na kũaana mũno. Andũ asu twĩmenũkĩsya kĩtumi kyu. Kwoou o na mooka makuĩte lelũ, o na mooka makuĩte lami, meĩkatũkathĩĩe syĩndũ ila mekwĩka. Ithyĩ vata woo nĩ kũmenũkya nũndũ wa ũndũ manendie ũtũtũnga ĩtina nthĩnĩ wa ũtongoi wa nthĩ ĩno ya Kenya. Kwoou nyie nasye mwĩ na wĩa mũnene wa ũthũkũma, na mũtũkwatĩĩe na mũikwatĩĩa Mheshimiwa Stephen Kalonzo Musyoka. Asante. Ũsu nĩ James Kimathi Mbalũka, JKM, twĩ Kibwezi West, kabisa, kaunti-inĩ ya Makueni. All the best. Nĩ mũvea nũndũ wa kũka, twakwata mwanya ũngĩ tũkaendeea. Yes, Mister Mũsumbĩ. Erastus, kĩndũ kĩla kĩnene vyũ na ngwenda kũsisitizĩa aka maitũ nĩ kĩla nĩwetie tũyambĩĩa, kana ũkya vaa Ũkamba kwitũ nĩ mwingĩ mũno, na siasa sitũ twaĩle kwĩthwa tũimantha ũkya twĩũvetanga ata, na tũyĩũvetanga na kũvoywa mwethya na andũ myaka ya 1970s, myaka ya 1980s, kwoo menũkaa na lami. Kuma myaka ĩsu menũkaa na lami, mũndũ akalika kwake, mũndũ kĩw'ũ ũetewe tap mbaka mũsyĩ kwake. No mbaka ithyĩ tũsũngĩe maũkũlyo ala twĩ namo. Na maũkũlyo asu, na nĩnaũtavisye ĩngĩ Erastus, maũkũlyo asu mesangĩwa nĩ two term ya kana William Ruto nĩwe mũsumbĩ ũla ũthũkũmĩte Ũkamba mbee wa mũndũ ũngĩ waathũkũma vaa kuma ĩvinda ona ya Nebuchadnezzar. Nũndũ nĩtwonie malelũ ala mokĩte vaa, nĩtwonie kĩw'ũ kĩla kĩetetwe vaa Ũkamba kwitũ, nĩtwonete maũndũ maingĩ, ona empowerment ila siendee na kwĩkwa andũ maitũ nĩ kana maume ũkyanĩ ũla twĩ naw'o. Thank you. Ũsu nĩ Innocent Mũsumbĩ na ndungata ya Masakũ. Ndũyĩta? Ĩĩ, ndungata ya Masakũ. Oh, ndungata ya Ndimantha kĩvĩla kya senator wa vaa Masakũ. Thank you, all the best. Ĩĩ. Na ĩndĩ nĩ mũvea mũno. Mwinde, tũmine. Nĩ asanti, nakwa nĩasya wĩ one term, wĩ two term, nĩasya history yũkaa nĩ kenda tũsomethye masomo. Nĩtwonie kula sya Ol Kalou, na ithyĩ ta ene nthĩ nĩtwaĩte kũkũlya ĩsomo nĩ yaũ. Mũndũ ũla ũleaa kũsoma kuma kwa history, na mũndũ ũla ũleaa kũsoma kuma kwa maũndũ ala meekĩka, ethĩawa e mũtumanu. Nĩ asanti. Thank you, Doctor Mumo Mwinde, mũtaalamu wa maũndũ ma kĩũteti na ũkwati, na ĩndĩ atongoi. Ti mũvea mũno nũndũ wa kũka kwaĩlye kũmbĩa mũthenyanĩ wa ũmũnthĩ. Twakwata mwanya ũngĩ tũkaendeea naku mũsyaĩĩsya. Nĩ mũvea wĩ mwanya nũndũ wa kũtambany'a naitũ kuma ĩla twambĩĩe kĩlungu kĩĩ nginya vau twavika mũthya vandũ va masaa 2 na ndatĩka kauta twaneenany'a. Ketha nĩwakosewa nĩ mũsyaĩĩsya kana mwĩthukĩĩsya, na kana o atongoi ala nĩ namo, kana o nyie kwa nzĩa ĩmwe kana ĩla ĩngĩ, nĩtũkwĩtya ũekeo na mbĩtĩkĩle tũvike vau mũthya. Na ĩndĩ kwa ala ma mũvĩla, mashabiki ma mũvĩla, World Cup nĩyendee, nĩona ndatĩka ya 90 nĩ ĩsu nĩyalika yu, na nĩkwongelwa ndatĩka 4, na ĩthaũ nĩ vathei kwa vathei katĩ wa Spain na Argentina, nĩ finals, na ala masyaĩĩsye nĩ mwene kana Spain, momentum yoo yĩ ĩũlũ mũno nthĩnĩ wa ĩthaũ ĩsu ya World Cup, nĩ finals, na ĩndĩ Na nĩyo timu yakwa. Spain, eh? Mwinde yaku nĩ ĩva? Nina timu ĩla ĩkũsinda yo ngũsupport. Mũsumbĩ timu yaku ya World Cup? My favorite player ni Messi na nisupport Argentina. Argentina. Ya we na France, lakini twoka twekanya ũndũ tũnekanisye. Na twauma vu yu twathi kũla kwĩ Argentina. Lakini makwetwe vathũku mũno. Katone ĩla ĩsu ĩthela ata. Yu ndatĩka ino inya syathela syo, ino inya syongela syathela, methĩĩle ĩtwa extra time, ndatĩka 30. Na ĩndĩ mauma vathei kwa vathei kana mauma draw, yĩthĩĩle ĩtwa penalties. Kwoou maũndũ mailyĩ ũu kwa ala twĩsyaĩĩsye, kana ala twĩ vaa siasanĩ, maũndũ ma mũvĩla namo mailyĩ ũu. Nĩ nditũngĩa mũvea ala mailyĩ kũmbĩa siasa, twĩ namo vaa nginya masaanĩ asu ma ũtukũ. Mũkũni wa visa nĩ Ian Mwendwa, director nĩ Kelvin Mwasya, nayo mĩtandao ũla waĩkĩĩthya kana live streaming yĩ sawasawa nĩ Joseph Kĩtheka, mwene mavĩvye ndongoi, nasyo graphics syaĩlw'a nĩ Joshua Kitwa, na yo livoti ya kũmbĩa siasa nthĩnĩ wa vilingi wa maũvoo yaandĩkwa na yaĩtwa kwaku kĩseveni nĩwe Kennedy Mũlii Mũlinge. Livota witũ kuma kũya Kibwezi, kauntinĩ ya Makueni. Nakwa nĩtwa Erastus Kĩthũku wa Nzomo, nĩkwendeea ũsyaĩĩsya mũseo wa ilungu ila syaatĩĩe vaa Mũtongoi TV, ngwatanĩo ya Mũkamba. Na yu nĩnaũthasya yu, nenda ũsyaĩĩsye World Cup.